Ọni wa dẹgbe su wẹ su owa. Wẹ ta su egbe, su egbe rre sin yẹ. Dẹgbe rre, iran wẹ ma vbe rre nẹ. Ọmọ na, lele emwi na gba rrie owa na, ẹ i kpa. Erua ta. Erua kha. Ikpa. Gia, ima wo sẹ mẹ a, I na bẹghe wẹ ghẹ ya. Wa bẹghe ghẹ ya. Ne u ke bẹghe mwẹ sin yẹ, ne ẹdẹ na gbe sẹ ma yo lẹ lẹ rre. Unu so. Ma vbe ta, ya ta, ma wa. Sẹ na sa zẹ ọre na ta. Ka mi nẹ, a zẹ kpẹlẹ, a miẹn wẹ ita. Ani wa ta. Tẹ jọ, ah, do a ta no tẹ. Iwẹ, iwẹ. Iwẹ, iwẹ gbe, iye nu gha yi mẹ. Kele. Ye, Sazẹ. Du wẹ na wa biẹ vbe ne mu egbe. Eyi mi. Ẹhẹn. Wẹ ghi mẹ ọwẹ mu wẹ sẹ. Du wẹ na wa biẹ vbe na, I mu egbe. A wa rọnmwẹ egbe, a wa biẹ. Mẹ, I sẹ wẹ a re o, ni a sẹ wẹ a re wa wu. Ẹ, a tẹ mwẹ wẹ. Iwẹ mẹ wẹ gbe. I gha bẹghe ovbi ọkpa nọ wo rhiọn mwẹ. Ọ ye na miẹn wẹ, mẹ a wa bẹghe wẹ, ọ ye na miẹn mẹ rhie evbare nẹ. Ẹhẹn, ọ ghi rhunmwuda ban wẹ lele evbare, I rrie owa, I rrie owa. Ya zẹ gie miẹn ọse mwẹ ghẹ dọkpaegbe. Ya zẹ gie wa miẹn rhunmwuda ọmwẹ eso ne ima ma ru. Eh? Wẹ wo ne uwẹ wa bẹghe ima wẹ, wẹ ya. Na bẹghe wẹ ghẹ ya nọ, ma mu kpa sẹ. Okay, I yi iwinna. U yi iwinna, sẹ mu rere vbe rre. Iwinna zua, uwẹ rọ, wa kan iwinna, mẹ a bẹghe uwẹ, ẹko vi mẹ nẹ. Si iwinna re. Iwinna sunu. Ya yo, ya yo, ya rere rre, baba na. Ẹkpẹ o. Ikpẹ. Rere. Ikpẹ ma unu do mudu wẹ. Ẹkpẹ. Zẹgiẹ rre o. Ahian ne mieke na zẹgiẹ rre. Zẹgiẹ rre o. Igba, igba. Ni jore. Ne ka wa zighi wa do miẹn wẹ. Ghei. Ẹ wa tama wẹ mẹ do miẹn wẹ. Ma vbe miẹn fa wa gba ro wu mẹ. Iya. Mẹ su ẹsu wa nẹkpa, ẹnẹ wẹ ide ni ka do miẹn wẹ ni. Ma vbe miẹn fa. Ne mẹ ya si iran ẹre. Ẹ gha nọ. Sazẹ. Ọ wa si vberriọ mẹ ghẹ, wa vbe miẹn fa vbe owiẹ, wa vbe miẹn fa vbe avan, wa vbe miẹn fa wa vbe rhie egbe, wa vbe ye aro vbe avan. Iya, ma vbe wẹ ọ khian te gba aro a? Ẹ ma vbe ebe, obe mwẹ, ọ khian gba aro a? Wẹ te vbe miẹn fa ban. Uwẹ wa te, wa vbe miẹn fa owiẹ, wa vbe miẹn fa ota, wa vbe miẹn fa nene emwi. Uwẹ a ta, mẹ gha ghọghọ, rhunmwuda mẹ a rẹn emwi miẹn fa. Ọ ye na miẹn wẹ, mẹ de yọ nẹ. Mẹ sẹtin gha rrọọ, mẹ ma miẹn imiẹnfan. Imiẹnfan sẹtin vbe gha rrọọ, rẹn ma miẹn mẹ. Mẹ orhiọn ọghe imiẹnfan. Imiẹnfan, ọ rhie mẹ. Osazẹ, Sazẹ, Sazẹ. Ọmwa tie, ọmwa tie. I ghe ka wẹ wanjọ wanjọ o. Rhunmwuda, vbene uwẹ ghi ya wẹ mwẹ imiẹnfan na, ọ ma ghi mẹ understand. Ne uwẹ ghi na mwẹ emwi, ne uwẹ ghi na ghi rẹn emwi ya ru. Vbe ọ ghi gberra mwẹ imiẹnfan. Ọnii ọkpa, mẹ ma rẹn emwi ya ru, ọ ma sẹ. Emwi na, ne imẹ ma rẹn ya ru ni, ọ zagha. Imiẹnfan ọ ga. Imiẹnfan wa ga. Mẹ, so far, mẹ ma na rẹn emwi ya ru ọnii, mẹ wa rẹn emwi ya ru vbe egbe imiẹnfan. Vberriọ. Imiẹnfan wa ga. Wa vbe ivbi eka, emwi ne eka wẹ, wa vbe ivbi eka wa rẹn. Ọ ma kan mẹ kan vbe ivbi eka. Ovbi Ẹdo, imiẹnfan. Du wẹ wa da wẹ, imiẹnfan wẹ, ẹhẹn, orhi mẹ wa o, ọ wa kua o. Lẹ, kule. Mẹ gha ghọghọ. Imiẹnfan nọ. Orhiọn mwẹ nọ. Mẹ ma na miẹn imiẹnfan, mẹ sẹtin tota. Imiẹnfan ma na miẹn mẹ, ẹ sẹtin tota. Sazẹ. Iya. Erha ta sẹ o. La ike miẹn, ike miẹnfan, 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 ma miẹnfan. Ẹ miẹn, okpia ni kọlẹ nẹ. Ọ wa ye ju wa khuẹ. Ẹ, ne u ya do ẹki miẹnfan, do ẹki miẹnfan. U ma ghi jere ne u ya de vbe owiẹ vbe khuẹ. I mudia họ ọmwa rhọkpa. Yare. Uwẹ fi ọkhọ wẹ, ẹ mu miẹnfan. Yare, imẹ wa gu wẹ guan na, imiẹnfan wa mudia khẹ mẹ vbe owian. U rhe gbe vbe rrie evba? Evba mẹ rrie na o. Ọ ma vbe iyẹn ta nẹ na wẹ, I de zigẹ do lẹ do miẹn wẹ. Iyẹn ma te ku mẹ kpa ban, na wẹ, sokpan nọ mudia. Mẹ de mẹ a miẹn ọse mẹ, mẹ de mama na. Emẹ ya ye kpa, I khian kpaba, ọ da ẹre. Ọ da ẹre, Imiẹnfan ne ọ wu mwẹ. De uwẹ i gele wẹ emwi Imiẹnfan na vbe rriọ ni. Wẹ wa ya mu igho yọ uhunmwu, ne uwa rhie ye owa, ne I wa rẹn ọghọ khian wẹ, eke ne u rhirhi ra la, ne u mu lele, ne u mu lele gbe. Iye mwẹ o. Imiẹnfan ghi te ẹmwẹ ọkpa ma mwẹ ban, ne ọ ye ne I miẹn degbe sẹ otọ. Imiẹnfan ghi, ọ wẹ, ọ zẹ ghe mwẹ ghe mwẹ, ọ wẹ, Sazẹ, ọ wẹ ne I la o, ne I wa ru ne I biẹ mẹ, ne I wa rhie irẹn owa. Vbe rriọ. Orhiọn mwẹ, orhiọn mwẹ. Aghọghọ, aghọghọ, Imiẹnfan. Sazẹ ne okpia. Imiẹnfan ya ẹguọmwa ku. Ọmọ o. Ya ẹguọmwa ku. Ọmwa khian ye ne ọ rhie obọ yọ, tama wo ne ọ rhie obọ yọ. Ado Imiẹnfan vbe kue, Imiẹnfan. Imẹ gba ẹsẹ ẹtẹ ne ọ rhie obọ. Imẹ gba ẹsẹ ekhọe, imẹ gba Imiẹnfan sẹ imẹ. Ẹ ti sọ vbe. Vbe rriọ. Awa o, a vbe tọ nian. Ọmọ. Ene ọ sunu. Okpia nọkpa na, da miẹn na, na miẹn ẹgo na, a winna nene na. Okpia na winna na nodẹ. Yes. Ẹmwata ni hin, gele wẹ ne ima dee vbe. Ẹ na. Emwa ni vbene ọ ru, I like ẹre. Gia miẹn, gia miẹn emwa ni. Gia miẹn okpia ni. Gia miẹn, gia miẹn. Ima ya miẹn miẹn. Wẹ na, u miẹn ọsẹ wẹ vbe owa? Miẹn, ma ghi ru emwi ma ru nẹ na wẹ, I bu obọ mwẹ khian, na rhunmwuda ima na rre si evba. Hi, orhiọn ọ wa, wa, na wẹ, na wẹ ọma. Na wẹ do akhan. Ọ wu wẹ wẹ gbe, ẹ ta. Ahian, mẹ ma wẹ mu wẹ. Ẹ mọ wẹ mu wẹ sẹ. A gho nọ. Mọ wẹ mu wẹ. Mọ wẹ mu wẹ sẹ. Mọ ẹ tẹlẹ sẹ ya. Ẹ o, ọmọ mẹ. Kọye. Sazẹ. Kọye. Sazẹ nọ wa. Kọye. Wa ma ire. Kọye, sẹ o, kọye. Kọ. Kọye. Kọ. Eye. Miẹnfan. Ye. Ma yọ gba. Ye, ya yo. Ni wẹ ya yo gba yi. Ya yo ge, ge ka vbe kpa nẹ. Ofian tua nẹ. Ha? Ya. Sa mẹ vbe, a mẹ rre owa. Ẹ lọ ga tọrọ ke a sa mẹ miẹn. Ye sia ghẹ. Ma wa gba ya sia. Imiẹnfan. A lo ẹwẹ nọ. Oge nọ ni na. Iye. Obọ fibi. Mẹ tobọ mwẹ ma ru ni ivbi a winna. Ẹmwata. Awa. Ugbo mi a rrie owa. Iko nọ winna. Ayo, iko o. De uwẹ, amẹ na esa. Oge nọ, oge nọ winna. Iye. Wa ma ire. Kọye, sẹ o. Sa rẹ fẹ gbe mu. Sẹ o. Wẹ sẹ vbe. Kọye. Wẹ vbe Sazẹ. Osazẹ nọ mwa, Osagelezẹ nọ mwa. Osa ọ zẹ Imiẹnfan nọ. Vbene ọ ma na rẹn wẹ, ẹ o, ikue. Kọye. Ẹ, ikue nọ mwa okpia vbe. Iyọn ye. Rhunmwuda ọ ma mẹ gbe ọmọ. Kọye. Ni gbe ọmọ, ni gbe de galọ kpa. Sia, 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 sia. Da. Ọmọ mi je mi gu na ya sa mẹ. De wa sẹ ghi ya rhulẹ mi. Ẹ wo la ghi, wo na vbe ya sa mẹ. Kẹ vbe ya mi, ọ gu mwẹ, la rre. Usọ. Ọ gu mwẹ. Ya lọ mwẹ. Madam o. Madam. Lakie ghẹ. Sia yi wẹ gie vọn. Ah, just na mi gu. Mo kpa yo mu wọ. Eh? Mo yo mu. Wẹ si mu eva o. Osazẹ o, wẹ si mu ẹ. Emwi ne u na ẹzẹ mwẹ, u na wẹ emwi rhọkpa. Ẹ ya mu mwẹ rria. Okay, ma ma rre nẹ ba na, i wẹ emwi vbe owa. Ma ma rre nẹ, a gba wẹ kugbe, eh? A kua wẹ. Gie ẹtin mu eva na ukpa. Ya, ya. Ẹko a lele vbe ye kede. Kọ. Iye. Wa rre nẹ? Eh, wa rre nẹ. Kọye. Ibo wa mu eva. Kọye. Isẹ o. Isẹ. Iwe ni gbe mu wi yẹn kue. Iyabata ni ya khin. Iye, sia. Ni viẹ la wa, ni tuẹ ẹgbẹe DJ. Ẹ wẹ, sia, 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 ẹ. Sia, ẹ, ko sia, ẹ, o wi mu kugbe rẹ nẹ, a, ye to mi tuẹ. Ye. Ọma. Ọkpa ni mu egbe ra. Kọye. Eyi. Ima. Abi ẹgbe, abi ẹgbe. Ìyá wọn mẹ. Ẹ wẹ te wọn dọ vbe a, mẹ mẹ kue. Ọmọ nọ gi mẹ na. I kue o. Osanobua mwẹ, ọmọ nọ, abi ẹgbe. A wẹ, akpamugie vbe ọdiọn wẹ. Ẹvbo ghẹ lighi. Ọmọ nọ. Iye, etu ẹnẹ. Wẹ sẹ mwẹ, wẹ sẹ. Kọye, kọye. Wẹ sẹ mwẹ. Iye. Wẹ sẹ. Kọye. Wa ma. Iye. Elẹbọ ima wẹ ghẹ ni, feel ọghe ma ni, a ma ya wẹ fo. Enough boy. Ọrhun wẹ odọ na, kpọnmwẹ rria gha vbe ẹtin Osa vbe odọ. I feel ni. Ẹhẹ. Iya, ọ wẹ ikẹ. Ọ ghi mọ ikẹ. Mẹ ma wọ mẹ. Ma gu guan vberriọ ni, wẹ ọ ghi mọ ikẹ yi. I mu ẹvbo contract ya, ẹ ma ya gba winna. Wẹ ọ miẹn ikẹ na winna vbọ? Ẹ mọ winna sẹ vbe ẹdẹrriọ. I, okay. Uwẹ tẹmẹ ne wẹ winna sẹ vbe ba abi? Wẹ winna vbe ẹdẹrriọ. I wa fi wọ obọ ni ya winna. Wẹ winna, wẹ winna ni. Wẹ ne ọ gha wẹ o, wẹ winna vbe ẹdẹrriọ. Okay. Okay, my brother. Okay, mo ba wa si oni akẹ. Wa na ka ya ẹmwẹ ni righo nọ wẹ abi? Ọ ra wu winna. Ọ ba si igho erọ bọ wa ma righo fo na. Iwe ni righo nọ wẹ nọ ya wẹ. So na wẹ mo kpa hin do wẹ. Ma họ, ma nu ta. Ọ tuẹ rẹ di ta lọ ma wọn. U ma ru sia vba. Wọn, wẹ ọtẹn mwẹ rre irẹn khama rẹn. U ma ru sia, wẹ ne ọ gha ru vbe ẹdẹrriọ. U ma ru sia vba ni. Ọtẹn mwẹ rre irẹn khama rẹn. Ọtẹn mwẹ ọ viọ obọ a winna. Na wẹ emwi engineer vbe ẹdẹrriọ. U ma winna na ka obọ ẹkpo. Na wẹ emwi ọga. I na gha ghẹ ẹre. Ọ ma rẹn irẹn emwi ne u ru. Ọ wẹ irẹn winna. Sia. Wẹ na ọ ya vbe ya ku. Ẹnẹ worry. A ghe boy na o. Ere boy na o nọ wẹ a. Okay, do ni kẹ vbe o ya miẹn ẹguae bi de nọ khin. I ma understand sha, nọ te carry talọ ma nẹ sha. Let me rọ. Iye, Isedian, I wẹ, ẹ ukpukpu ọkpa, ẹ ọjọ gha khin. I na wẹ ne I giagia vbe do miẹn wẹ vbe ota na. Ta wẹ, akhuẹ wẹ a ye ye iwinna ni. Wẹ ke wa mwẹ lucky. Imẹ wa la wa wẹ na wa rre ban. Wẹ te joy. Iya. Wẹ ẹghẹ na kpa ẹko ye na wẹ rhie ọghe Imiẹnfan. Odọ mẹ wa ye sin. Imiẹnfan si mẹ obọ vbe ẹkun a. Imiẹnfan ma sẹ obọ vbe ẹkun. Mẹ tobọ imẹ, ọ ma vbe kẹ mẹ ne mẹ kpa sẹ Imiẹnfan ẹre. Ẹ gha nọ. Ẹ wa nọ, dẹ wa Imiẹnfan. Ọ wẹ mwẹ gbe, I wẹ mwẹ gbe. Mẹ wa, vbene I wa sẹ evba. Ma wa guan, ma ku yo ku rre evba, ọ kpẹ iye wa ladian, ọ ni Imiẹnfan do gha sa mwẹ rre. Ẹ na wa viẹ, ọ viẹ gala ladian nọ. Ẹ o, okhuo mi a rrie. Mẹ gualọ sa mẹ. Ẹ na wa viẹ gala, tẹ, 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 tẹ. Ma na wa sa mẹ, ma vbe Imiẹnfan, ma na wa sa mẹ, ma na do, ẹ wa. Ẹ ni ma i wẹ. Iye wa na erhunmwu, iye wa na erhunmwu mẹ, iye wa na erhunmwu mẹ. Ọ wẹ, ne a ya miẹn ghi Imiẹnfan ma na họn imẹ. Yẹn ne iye, ọ wẹ irẹn kpẹ ọmọ rre. Erriọ okpia gbe la. Sọzẹ, emwi rrọọ kherhe. Gẹ. Emwi rrọọ nọ? What happened? Sazẹ, te ọ khẹke ne u khian unu ne u gha ta ẹmwẹ ni. U ghi do ghi Imiẹnfan, wa i ku oku rre, iye na do viọ emwi ladian. Ọna, Sazẹ, u khian bala mẹ ne secular. Sazẹ, u khian bala mẹ ne secular. Wo ghi ye zẹ bala mẹ vbe Imiẹnfan vbe iye owa. Sazẹ, do wẹ i wa sẹ a? Ewu, Dayi. Dọkpagbe. Dayi. Ne I tama mwẹ ọkpa, iye Imiẹnfan, irẹn yan ẹtin dandandan wẹ Imiẹnfan gha si mẹ rae. Ẹ? Ye kpẹ ọmọ rre. Ọ ruọ. Ọ ruọ, Imiẹnfan, mẹ ye go, muẹn, I ya go ma ku. I wa wẹ emwi Imiẹnfan, kakabọ. Ọ wẹ I ma miẹn emwi ru ne orhuanmwẹ. I gbe, I su gia wẹ, I su lẹ. I na wa sẹ, wẹ gie ọnii a wẹ uwẹ orhiọn. Okoko gha wẹ rre ba rhie vbe egbe. Wẹ kan vbọ. Ẹ o, vbene u do ya ru na. Ọ ghi na miẹn uwa suẹn mu ne Imiẹnfan rria vbe ekene ye, ne ra ni ghẹ ru ẹmwẹ. Ọ ma wẹ ẹmwẹ, I wẹ ẹmwẹ werriegbe. Ẹ gha te mwẹ vberriọ. Ne iye na yan ẹtin ẹre dandandan wẹ, Imiẹnfan ma na rọnmwẹ uwẹ, rẹn kpẹ yan ọmọ rre. Iye ọ yan ẹdagbọn rẹn nẹ. Levba sẹ evba, Ekpebo ni wa kun mu rre uwa na nian, wa wa ghọghọ yọ. Iran tun je nuẹn ne u gha han. Iran tun je nuẹn ne u gha han, Osazẹ, wa ghọghọ yọ, ighẹ te I je yan ẹre dandandan. Wẹ ma, imiẹnfan ma na mwẹ wẹ, kakabọ, wa ku, wa ku, agbe ne uwa gọlọ ore vbe ọ ye. Ya ye zẹ vbe iran wa, ya dunmwu ima, ọ dunmwu ima. Emwi ne I ho ni kẹ ye orhiọn na khin wẹ, okiekie, ẹ a ye orhiọn gbe dọmwẹ owa, ọ gha ye mwẹ rre, lu ẹwaẹn, Osazẹ, lu ẹwaẹn. Okiekie, okiekie, a na vbe ye orhiọn gbe dọmwẹ owa, erha ni ma na vbe ma, a tuẹ kua. Wẹ ni khare, emwi ne u da ta, I ma like ẹre, la. Sọ, sọ, sọ. I tama wẹ wẹ ne u lu ẹwaẹn. Osazẹ, lu ẹwaẹn. Osazẹ, emwi ne I ho ni kẹ ye orhiọn na khin wẹ, lu ẹwaẹn. Osazẹ, lu ẹwaẹn. Osazẹ, lu ẹwaẹn. Wa miẹn, wa ye mwẹ rre, rhunmwuda okiekie, ẹ a ye orhiọn gbe dọmwẹ owa. Okiekie a ye orhiọn gbe dọmwẹ owa. Ii, Osazẹ. Ẹdẹ Osazẹ i wa sẹ a? I, u ghi ye iwinna? I ta, na wẹ emwi rre ototọ ẹre. I, Osazẹ i wa na khin nọ, i wa zuọ zuọ na. U ghi ye iwinna? I ta, na wẹ emwi imiẹnfan na, a miẹn otọ ẹre. Osazẹ ghi rẹn ne egbe ya ru ba emwi imiẹnfan. Ẹ ghi rẹn ne egbe ya ru. I, ọ ke te emwi kherhe, imiẹnfan, ọ ke te emwi kherhe, imiẹnfan. I, wa ye mwẹ rre. Wa miẹn okẹ kherhe nẹ, u na miẹn ọrẹrẹ vbe ulẹmọ nẹ. Wa ye mwẹ rre. Emwi ne ọ wegbe, ọ gha ke ikian nẹ, wa ye mwẹ rre. Wa ye mwẹ ne I ta na rre. I miẹn ọse ruẹ. I miẹn ọse ruẹ vbe odẹ vbe dee. So ọ na talọ ma mwẹ, ẹmwẹ iwinna ọ wa, ne uwa gba winna, vbe ọ ya sunu ruẹ? Brother, field gha nọ, rẹn ọ mu iwinna ni, ọ na do tie mwẹ. So, ma i sẹ evba vbe ẹdẹrriọ na, ma winna, I ma winna, ọ wa viọ obọ ye ẹkpo, ọ wa yo yo rre vbe site, ọ na wa ru emwi ọga, ru emwi engineer. Ah, I ma vbe gu ẹre talọ ẹmwẹ. I na ko a ru emwi ne ẹtin mwẹ sẹ vbọ, I winna nẹ, sota, I na ko ye ẹwaẹn miẹn igho, I na kpa, I na sẹ ne ọ kẹ ra, I na wẹ ne ọ finish ne ọ kẹ ra. Ọ na mu ohu mu rre, ọ wa sẹ. Iyọsẹ, uwẹ agbọn na, ọ wẹ a ru emwi khẹ dọ vbe, te u gha. Irẹn mu iwinna ni. Vbe ọ mu iwinna ni nẹ, uwẹ ghi bẹghe wẹ ọ winna, wẹ winna, irẹn winna. Enu ẹre wa tie ẹre, ọ wẹ a gbe ọmwa ba wẹ, gbe ọmwa ba mwẹ erha igualọ emwi yi. Wa tie ẹre, oko, iwinna na ya fian ye eva. Do obọ ọkpa kherhe, do a vbe ya ru vbe zẹ kherhe ye ọghẹ. A wa ta evba, zẹ vbene irẹn ya mu iwinna rre. At the end of the day now, iwinna ni na, irẹn ma rẹn ghe erriọ khian ye, na u do hi irẹn ọkpa yọ. My brother, emwi ọkpa ne I ho ni tama ruẹ, u dẹ dọ vbe, at least, vbene ọ vbe tie ruẹ vbe iwinna na, uwẹ ko ya manage, emwi ne uwa ru, u bu ẹre, ne uwa ru iwinna ni fo. Gu nuẹn, I gu ẹre guan, ọ te vbe wẹ irẹn yo. Bu ẹre, wa bu ẹre, wa ya winna iwinna ni fo. Rhunmwuda wẹ ma na bu ẹre, ọ i na miẹn iwinna ni, uwẹ mu ẹre ọkpa. Ọ do vbe ọ miẹn iwinna, ẹ tie wẹ. Ọ ma wẹ emwi dan, ne a na miẹn wẹ ọ vbe do tie wẹ ye vbe ẹdẹ, wa vbe winna ban, u na miẹn igho, wa rhie ye ẹkpo a. Ẹ ọ wẹ nọ. Orhiọn a ya winna, ẹ tua ya de emwi wẹ maybe a de emwi vbọ ne a ya winna nian. Wa bu ẹre, ẹdẹ ọvbehe, wa winna ọna nẹ ẹdẹ ọvbehe, u tama ọse mwẹ, zẹ vbe uwẹ mu iwinna na, ọ ma gie mẹ mu ne ọ kpọlọ sẹ kherhe wẹ mu ẹre ne kherhe na, ne u ya tie mwẹ iwinna, ma i tama wẹ na. Wẹ u ya winna, wẹ ta na. Brother, mẹ te wa kha ghi mẹ yo, ọna wẹ nọ. Wẹ yo, wẹ yo. Wẹ le vba nẹ? Wẹ a le? Ẹ bẹ tán o. Okay, bye. Ma, ne a rhie nẹ bye. Iwinna ya wu ni, ma ya rre. Ma ya rre. Ghẹ, emwa ni ma rre, emwa ni gha rre, mẹ fe nẹ. Emwi ne ọ ye emwa ni wa tie mẹ, ọ wa rhie, ọ wa call mẹ vbe phone. Sazẹ, I wẹ, dọmọ o, mẹ fe nẹ. Wẹ ne irẹn zẹgẹ vbe rre, ah. Mẹ fe nẹ, rhunmwuda wẹ ighẹ emwa ni, mẹ ma vbe mẹ a ya ru nẹ. Ẹghẹ ne mẹ fe nẹ, vbene emwa ni wa tie mwẹ, ya, I wa rhie ọgọ ọkpa, I wa rhie mwẹ. I wẹ ne I dẹkun ẹn, Ya miẹn igho nẹ, I do ha. Iyẹn họ, ẹghẹ ne igho rre nẹ, họ ne uwẹ dẹ gun mẹ, uwẹ a sa. Ẹghẹ ne igho ma rre nẹ. Ẹ na wa wẹ, emwi ne ọ ye ma ni wa rre, igho na wa gele sẹ obọ rhunmwuda igho ni kpolo. Ya, wa tita. Kere a mu order. Ma ya wẹ marriage nia. E marriage? Ẹhẹn. Ẹ o, a ya wẹ marriage. Ghe, igho ni a wa rre. I wa kpa. I wa rrie Dubai. I wa ya dẹlẹ accessories. Avbe pack phone ni, I wa ya dẹlẹ ọe. I wa dẹlẹ Ring Road. I tama ọse mwẹ ne wẹ ne ọ gualọ stock mwẹ evba ni. Ne I khian na khian vbe emwi na ni. I wẹ nẹ, ehin, gele kherhe kherhe nọ i ladian vba. Iran ko ya harre ye egbe mwẹ. A ke da te mwẹ marriage. Ẹ wa ikpa nẹ, u do ya miẹn ikhuo ne ọ mose sẹ mwẹ, u do ya miẹn ọmwa vbe, u do sẹ mwẹ rae. Okhuo vbe tọ zagha. Okhuo vbe gha rre evba, ne a gbẹn eni, a na gbẹn ye ẹkun, a wẹ Osazọ yan. Ẹ o, I wẹ ne iran khian. I wẹ wa rhie emwi na ne iran wa khian. Emwi ne uwẹ a gha ta, mẹ gha sẹ evba, mẹ na miẹn ọmwa vbe a wẹ Imiẹnfan. Ẹ o, ọnii wa ga. Mẹ na wa miẹn Imiẹnfan, ọnii wa ga. A na wa, mẹ na wa vbiẹ, mẹ na wa miẹn imina, mẹ na wa kiss wẹ, na ma rre wẹ. Ehin, ọnii ọkpa, mẹ khian tie. A mẹ wẹ te mẹ khian vbe a tota ye Dubai. Ẹ te mẹ a yo ne mẹ de emwi ne mẹ rre. Ọnii ọkpa mẹ khian vbe evba na. Ya vbe evba. I wa rre dọ eso. Wa rre, u do mu igho yọ mu. Ẹ o, marriage ni first. A ka invest ni. A invest ni, a ke do a te mwẹ marriage. I ma onian, ma onian do ya miẹn mwẹ. E ya miẹn wẹ, ọ ha mu wẹ gbe, ọ ha mu wẹ gbe. Ọ ha mu wẹ gbe, ẹ? E ya miẹn wẹ, ọ? Ọ wẹ ne wẹ a na erhunmwu, ne finish obọ. Ya ye ọna vbe, I tell you what, ọ wa yan gha. Kere ghe? Ọ wa yan gha. Ma, ya wẹ ne bu wẹ sẹ, I họn ne wo wa, ba unu bi. Bu wẹ ya sẹ. Ẹ nọ ya zẹ ọnii vbe tailor, ya ti sẹ. Bu mwẹ mu gie tailor, ya mu gie tailor, ugbe ọ wẹ kunu gbe. Ẹ o, ya gbe mwẹ sẹ. Iye gbe igho mi. Ọ nọ ya zẹ igho yọ ni. Miẹnfan. Ma. Miẹnfan. Ye kọ. Sazẹbẹ. Kọ ye. Kọ ye. Kọ ye. Kọ. Ye. Kọ. Miẹnfan. Lo mu do ladian na kpẹ. Iyan gani. Mu kpa vbe ẹkẹlẹ kua. Nene odẹ vbe ye na. Nene odẹ ye na. Aro. Ye, I de ya mu ne odẹ, ne odẹ. Miẹnfan. Alo ẹwẹ. Ye kpara do ti vbe ru. Ha? Osazọ wa wẹ mẹ ya nu wẹ a? Ye sia e. Sia e ya dun wọn. Wọn ya dun wọn. Ẹ i gu ẹguan la o. Je wẹ a sẹ ne iyan rre. Wẹ sẹ ne iyan rre. Hey, ama ni. Ukpo nẹ, ne uwa dẹ obọ vbe ugbo, u ma ghi ya dẹ. I ghi ya dẹ, igho mwẹ ma gba, ka koko ba ẹre nẹ. Igho ne ọ kha kpọlọ gbe tẹn mwẹ. I ka koko nẹ, ọkpa nẹ ya ya dẹ. Ya dẹ ukpọn ni, ukpọn ni mose. Ya dẹ ye. I ka koko ba ẹre nẹ. Ọmọ. Ọni mẹ bẹ. Anihi. Evba nọ. Wa mu orhu ọse wẹ. Wa mu orhu ẹ. Ita, ina wo wa nọ. Ebosi wẹ wa, ina wo mẹ bẹ ni na. Bẹ bẹ. Kọ ye. Vbe wa ye? How far na? I dey o, how your side? Just dey. Kọ ye. Iwe mu se. Edian vbe vbo yi? Kọ ye. Hey, what's up now? I dey o. Mi wẹ ghẹ ye, ija. O, ẹ na ke mi o. Wẹ, o, ma ka mi o dẹ. Inu jẹ na. Ẹ na ghẹ wa jẹ. Iye wẹ se. Avbe egbe na ne uwẹ yọ na, u vbe gie emwa sẹ na, sẹ a dẹ. Emwi esiso, emwi esiso ne miẹn egbe uẹ. A vbiẹ, u gha miẹn egbe, wa gie emwa sẹ ne ọ ya yọ. Iye, la wọ ni sẹ. Odẹ mẹ bẹghe ghi dukpọn, ọ ye ẹwu ne ọ mose. Ọnii rhie ma wẹ ne imẹ yọ ghi ọre ya. Emwi ne I wa vbe like, ẹ i wa vbe yọ na. Ne I wa vbe like, I wa vbe yọ na. Sẹ mwẹ a re. Ah, ah. Iye. Ah. Ẹ yọ. Ah. Ẹ yọ nuẹn rhia nuan. Ẹ yọ. Ọkhọ de te mẹ vbe dobọ vbe miẹn nọ Moses nọ na vbe kiban. Iwe nọ miẹn, ẹ ye vbe yọ. So no need na ya gbagba mwẹ. Wa si ya. Ọhọn ne ọ ko dọlọ mẹ wa yọ. Osazẹ like mẹ vberriọ. Ma họn, ma họn. Anything rhirhi yọ. Erriọ nọ. Ma họn nia. A mu yọ khian. Iyọ ẹnẹ. A ru, u vbe levba vbe wẹ agbẹtọ ọ ye emwi ne uwẹ yọ na. Si ya e. Wa yọ, ọ wa vun, ọ wa vun ya. Sẹ mẹ guọ. Ẹtẹ ahọn kua vbe otọ wa. Hey! Osazẹ ma complain, like ẹ vberriọ. Ẹ o, ọ da mwẹ gbe, iye kọ. U vbe a gie ma ẹ. Wan, u a gie, u a tama wẹ, do na, do na. Ẹ a miẹn ọse. Ẹ hiẹ ma miẹn. Ne uwẹ vbe ọse da nẹ. Ọ ma khe do a gie ma ẹ. Ẹ hiẹ ma miẹn. Ẹ tu wẹ rre emwa na ban nẹ, u na ta wẹ egbe emwi ne I yọ na ghẹ, nọ yọ ẹ. Wẹ ma emwi ne ọ ta ban wẹ, irẹn jọ, irẹn jọ, Osazẹ like irẹn vbenian na. Abeg, sẹtin ta lẹ, ẹ ti rhia nuan. Iye kọ de nuan na rhie nuan na, me I buy you something now, make you dey, make you take dey well. Wẹ ghi mẹ fuck up. Ẹ gu mẹ die da mẹ ji se. Mi da mẹ hẹ. Efa, a te mwẹ kpọba wẹ. Vbọ yan khin, vbe giata. Hey, enian wa ta. Ya rhie iwinna vbe akhuẹ. Ma ho ne imẹ ọkpa khian. I lele wẹ. Ya lele wẹ nian. Ya lele wẹ. U gha rre evba nii, u gha ya tu mẹ, kọ iwinna wa kẹ. Orhiọn wa rrọọ mwẹ wo, mẹ ka bọ wa winna. Ya gha khian, ye ko lele amẹ, ya lele wẹ. Ila. Ẹhẹn. Uye, u like vbe aye. Ye ko lele amẹ ko la. De ba ni a le, de ba ni. Ya nọ le o. Akpo. Akpo wa ma. Ẹhẹn, ọ wa vbe ma. No de, iye mwẹ wa lo mwẹ. Ẹhẹn, a wẹ na wa da akpo ye ko suẹn mwẹ ko la. A ko mu, a ko mu lele. Ghẹ, mẹ ke wa rriọ ni. Okpia ne ọ yan iwinna wa, ọ wa dee. Ọ ghi nene iwinna, ọ fo nẹ. Ọ wẹ. Ah, na so e fast o dey. E go fast o. E suppose fast. See person wey make am fast. Ẹ ya wẹ. Ẹ worry, ẹ u like me, ya le ba wi, ẹ ku la le ba. Never. Okay. That, send me, send me. Where? Send me. Oh. Send me, send me, send me, send me, send me. Okay. Oh, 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 send me, send me. Ah, oh, like kugbe. Wẹ jẹ mwẹ gbe, wẹ jẹ mwẹ gbe. Wọn nọ so jare wa. Mẹ fa ẹmwẹ. Mẹ ọ tie wẹ. I do ruẹ ye owẹ rre. I gele ne Osanobua ye mwẹ, ya lovbiẹ. Ne a ye na ma nian. Ha? Iran vbe rrọọ na khian. Ha? Mẹ mwẹ, erha mwẹ. Ne uwẹ lele Osazẹ, ẹ mwẹ. Ha? Ha? Nẹ o, iye mudia nẹ o. Vbọ kẹn Osazẹ kẹn ohu mwẹ, erha mwẹ, mwẹ ne a ye na ma, vbọ kan vbe rẹ vbọ? Emwi ya kha wẹ, wa vbe miẹn adazẹ nọ gue, ne igho gue, ne igho gue, u lele. Iye. Eh? Kọtọ nana, ne I lele. Ah, ye, wẹ tọ na gbe vbọ. Ẹ wẹ kha na wẹ Osazẹ ne imẹ si a e. Ẹo, a wa ẹre. I wa ẹre nẹ imẹ. Osazẹ sẹtin si a e. A gba wo mwẹ nọ. I ma nọ mwẹ gbegbe mwẹ wa. Ẹo, iye la, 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 ta na, I ma like ẹre. Ẹghẹ ne iran na sa mẹ nuẹn, wẹ vbe ya fẹ nuẹn, u ma sẹ vbe ẹghẹ ni, ne I si a ẹre nian. Iye te si a ẹre. A vbe to le gha mẹ wu fi ọyọ a. Ha! Ija. Ẹ ta vberriọ ni. Ọ ma gbe Osazẹ, ẹ te si a. Osazẹ ma gbe. Ghẹ, mẹ fọnọ mwẹ. Erhunmwu na nọ. Ọmọ sẹ ọmwa, wa hẹn. Wẹ a vbe sẹ ma de vbe rhia. Uwan. Mẹ ghi vbe sẹ ọkpa mwẹ ẹghẹ ni. Wẹ ya ghe ọse wẹ mẹ bẹ. Wẹ ma miẹn ikpẹ nọ lele. Ikpẹ ne I obọ mu igho. Ha? Osazẹ, wẹ sẹ mẹ wẹ na. A do a gbe slippers, I do a ye wẹ, I gbe irun nọ rhie ye ku mẹ gualọ a. Ra ne nọ na ladian. Ha? Eni mẹ hia wa ru sẹ khian. Ọ vbe lo okpia da zẹ. Wa ba imẹ na wa moto ne gbe iwọ a? Ha? Ọ ma wa? Ah, wa o ẹ o. Wẹ ta na. Wẹ tama wẹ. Osazẹ ni, ọvbokhan ni, a rhe miẹn wẹ, Ẹfeguẹ. Ọmose. Ọ do miẹn avbe ikhuo na ni ke ẹvbo ebo rre. Iran miẹn ba, iran na miẹn, iran na guẹguan. Ọ ku eje iran re. Ọ sẹ wẹ rae. U do a viẹ, u do bọ kakẹ, ye. Mẹ i sẹ iwẹ ẹghẹ ni. Ẹmwata ne ọ rrọọ mẹ tama uwẹ na. Uwan, uwẹ. Hẹn. Uwẹ, uwẹ. Mẹ bẹ. Mọ tie ruẹ mwẹ. Ogie na tie mwẹ na wẹ, ọse mwẹ vbe gbe ukpan nẹ vbe edian. Ma gbe ukpan. Sokpan a miẹn wẹ, iro na a gua zẹ ma egbe. Vbene ọ ye. Ẹmwẹ imiẹnfan nọ mwẹ nọ. Ọse wẹ. Ọvbokhan nọ le khian. Iwẹ ne ọ mu fua, ne ọ gualọ okpia, ne obọ vbe sẹ ọre, ne ọ vbe gue, ne ọ vbe tie afian ne ọmwa. Wẹ dẹ wẹ nian? Iye mẹ, mẹ wẹ bẹghe vbene mẹ bẹghe. Wẹ i tama nian wẹ, erheghe rre wẹ ye uwu wẹ gbe. Awa, isho. Ye uwu wẹ, wẹ a dẹlẹ na. Iye mwẹ. Ugu mwẹ guẹguan. Iye, ọghe ọse mwẹ ni wẹ kha ni. Eh? Iran gha rrie owa ima, ọ dẹ kpe izẹ. Uhunmwu nian. Ya sẹ egbe provision, irẹn dẹ ne iye mẹ. Eo, ẹyin mwẹ. Eke ne ọ na do ukpọn mẹ, ọ vbe dẹ ne iye mẹ. Ah! Ami vbe nẹ, ya. Ọ dẹ o. Ma miẹn fridge ọgbọn ni ne u miẹn vbe ughi iye mẹ vbe dẹ. Yọ tọ ẹre nian. Ita. Ẹ o, ọse mwẹ nian mu la si ye. Imẹ kpọnmwẹ Osanobua ghẹ ẹmwẹ na. Ọ ladian unu wẹ. Ọkpẹ ni mẹ ke khẹ, na, wa ghẹ dọkpa, na ghe, na ghe, na, wa ghẹ dọkpa, wa tie mwẹ tama mwẹ. I wa ka bọ ghọghọ vbe na ghẹ, u tie mwẹ tama mwẹ wẹ, ghe mwẹ, ghe mwẹ. Wẹ guẹguan, ọse wẹ nọ. Iye ya guẹguan de ọna họn. Ọ te rhie mwẹ mwẹ o, imẹ dọ ghi fi werriẹ nẹ. Ya guẹguan dọ họn. Nọ le khian, ẹre otọ, ẹre ukhunmwu, ẹre kpata, ẹre kpoto. Iran wa chi gọmọ egbe khian. Iran wa si kan mu egbe khian. Ẹ, ẹ, ba miẹn o. Iran ma rẹn iran wo. Ami, a kha ghi ma vbe ọgba sẹ a. Bẹghe. Ọ i khian mẹ. Imiẹnfan, ọ ye soguọ, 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 soguọ. Wa gba wẹ, ukpi wa fi o, vbene ukpi wẹ kita. Wẹ ya ghẹ nian. Ọgbẹki, ebo ni mẹ ta ẹghẹ ọgbẹ side mirror. Ọ wa ri ibata, ibata slippers nẹ, na sẹ gboa. Ẹ ku nọ, yoko wa vbe. E traffic gate ọghe wa gbe ni. Ọ la hẹ lele, ọ la hẹ lele. Ọ ma gbe, ọ ma gbe, ọ winna ni yẹn. Ẹ tọ gha ni ma, body igho guẹ. Ha? Ọ te ma, igho guẹ. Mẹ ọ ma, mẹ wa to le gha mu, kie wu mu sua. Iye ne uwẹ na wa tie ọma ma ni, ọ sẹ rẹn na ye rrọọ. De te uwẹ rhie ma ni ba ẹre, ọ sẹ a nẹ. I tie, ma tama wẹ na ta. I tie tama ẹ. Ọ wẹ iran wa guan ka mu sa zẹ o. Iye wẹ ne ta o. Ọ wẹ iran vbe ta, ọ wẹ iran vbe wu o. I ma mwẹ Osazẹ, I mwẹ ọdọ vbe. Sokpan ọkpa nọ, mẹ khian ziẹn egbe ne boy ni gbe side mirror. I khian gbe nẹ, gbe nẹ. Ẹ o. I kue nọ gbe side mirror. Ma ye. Ya tie, ya gue guan. Gue guan o. Gue guan. Ya gue guan o. Avbe moto ne wọ iba imẹ, ma de vbe rhie. Kabọ. Avbe na vbe a de. Imẹ la nẹ fi vbe bia. Ha? Afia ye. Ade o. Ọni vbe sẹ dian, ẹ wa rre owa. Irọ, ghẹ vbene uwẹ na rere rre, imẹ a te wa mu fi na. A wẹ sẹ vbe wa do wa sẹ. Afa na. Ade o. Koyọ. Abi ya lele wa. I rrio ẹre. Ah, eke ne I rrie na. E guy mwẹ, ọ wẹ ne I bu iran dee. Imẹ do a yo. Mẹ. Wẹ gha miẹn mẹ vbe egbe ọnii nian, mẹ mu obọ yo vberriọ. Okay o. Ọtẹn mwẹ Ibode kherhe ne I te wẹ ne I rhie nuẹn, mẹ vbe wọn. Ibode. Iya, ọse mwẹ ọ khin, ọse mwẹ rhie Ibode ne ọmwa. Do ọse mwẹ, wẹ te uwa rhie Ibode mẹ, ọ khian ma wẹ I do rhie Ibode mẹ nian. I mu ru, do mu mwẹ wẹ, ne ọ ta mu mwẹ ru, I vbe rẹrẹ ẹko. Ẹ wẹ ma wẹ, ẹmwata na, I ma like ẹre. Tama mwẹ nian vbọ nian khin. U khian mu ru. La gu mwẹ guan bo, ọse mwẹ ọ khian, vbe hẹn gua mu ru, I ma tama mwẹ. Emwi ne I ho ne I tama wẹ na khin. I ghe vbe ọgbẹn eso na, ma rrie ore na, emwi ne u yo, u ye egbe emwi ne I yo, ukpukpọn u ya gbalẹ eso. Ene ne I khama wẹ wẹ, e guy wẹ ni Osazẹ, ne u try ne u si ẹre, ne u vbe gualọ ọmwa vbe ne changes vbe a rre ẹdagbọn wẹ, I ho ghi tama wẹ. Mẹ wẹ muda, bẹbẹ, mẹ se, ẹ o, ne imẹ se love imẹ rae. Osazẹ ne imẹ se rae. Ghe te I khian ye ẹwu ya mu egbe vbene u mu egbe. Ghẹ vbene I wa ye na, I wa like ẹre. Osazẹ ọ wa like mwẹ vbene I wa ye na, I gha vbe like irẹn vbene irẹn ye. Egbe te ghẹ, rhunmwuda guan na wẹ u ma dia mu, yes, I gele mu ye, but u na ọse mwẹ ni, I khian rhie ye eko, I mu yọ, ẹdẹ ọvbehe egbe ta, I ma like ẹre. Ẹdẹ egbe ta, ọse mwẹ nọ o. Ẹ o, mudia nẹ. Unu mẹ se guy me, I for what? You understand? Ẹ o, mudia nẹ, babe. Wa wọn unu pa, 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 vbene a ghẹ ọgbiye Osayande. Wa tuẹ kua. Ne I khama wẹ, e guy ni. E guy ni gha mwẹ igho nẹ, wẹ rẹn ọ ma love wẹ. I'm telling you the truth. Yes. E guy ni gha mwẹ igho nẹ ban. Evba ni ọ na khama wẹ, onisan wẹ ma kpọlọ sẹ. Evba ni ọ na khama wẹ, ah, ewẹn wẹ na kherhe gbe, e guess ni o ni, I'm telling you. Ikpia na miẹn na, ọ khọn ne u suffer. Eke, a wọn guy, a wọn nọ na vbe, mẹ gu ọmwa mu erhan ne ọ gọe, my sister. Wa mwẹ lele ẹre rriọ. U nẹ mwẹ. Bye bye nọ. It's my way. Ẹmwẹ mẹ bẹghe guy ni. Osazẹ ma wẹ irẹn like mwẹ vbene I ye na, I mu se. I ma, n ta na, ẹ tin wẹ. Wẹ u ne ghe ne ti like wẹ vbene u ye na, wẹ ghi gha guẹ nẹ ba, iran mu wẹ gu ma, gu mose. Ẹ o ghi tama wẹ, ọ ma wẹ wẹ, emwi ne u yọ na, I ma de like, u gua mu egbe. Wẹ ghi gha guẹ nẹ ban, wa rẹn, wa ye mwẹ rre. Think about it o. Ya ho ẹghe, wa fẹko settle down, u think ẹre, ẹmwẹ ne I tama wẹ na. Ọ ka sunu da mwẹ nẹ na. Ọ ka sunu nẹ. I tama wẹ, okpia na mwẹ igho, irẹn mu egbe ne iran ya hẹ pant wẹ. Wẹ gie a mwẹ igho nẹ, evba ni ọ na hama igho wẹ ma mose sẹ, ọ wọ ni san wẹ na, ọ wọ ma kpọlọ sẹ. I tama wẹ, ọ vbe ko vbe do tama wẹ, uyinmwẹ wẹ ma gba. O ẹghe. Vbene a guọ si ọmwa guan, rhie igu wẹ guan. U gha rrie orrie, u ma na rrie ẹwẹn, because mẹ bẹghe wẹ boy ni ghẹ ma vbe uhunmwu. Ah! Ẹ nọ kha mwẹ siẹ. Ẹmwata na, la o, ya do kpa. Osazẹ ne imẹ rẹn, ẹ tin try. Ọhọn ne ọ mwẹ igho ne wa khuẹ, Osazẹ tin vbe sẹ mwẹ rae. Ya do rrie owa, mẹ do miẹn vbene I hama wẹ. A tọ mwẹ kua, I miẹn fan. Ọse ma te khin. I ta ẹbẹ na, wẹ ọ gha gu iye mwẹ na, na ọ gha mu oyọ wẹ mu owi na ta. I ta nẹ nian, o rre. Wẹ vbe miẹn ọmwa ne ọ wẹ nọ, ne ọ do rhie wẹ irẹn rhie ghe te iran dẹ. Wa miẹn dẹ ọ khan wẹ. Ọ wa ye, a mu ya gbe orhiẹki. Owa ọmwa na vbe ye vbe a kha gha ọ ma si igho gha si akpolẹ die owa. Ọ wa ne gbuẹ. Ma ya wẹ marriage nian. Ẹ marriage? Ẹhẹn. Ẹ o, a ya wẹ marriage. Ghe, igho ni a wa rre. I wa kpa, I wa rrie Dubai, I wa ya dẹlẹ accessories. Avbe pack phone ni, I wa ya dẹlẹ ọe. I wa dẹlẹ ọe, Ring Road, I tama ọse mwẹ ne wẹ ne ọ gualọ stock mwẹ, I wa ni. Ne I khian na khian vbe na ni. I wẹ nẹ, ehin, geni kherhe kherhe nọ i ladian mwa. Eko ya arrange egbe mwẹ. A ke da te mwẹ marriage. Ugbẹ. Ẹ wa ikpa nẹ, u do ya miẹn ikhuo ne ọ mose mwẹ, u do ya miẹn ọmwa vbe, u do sẹ mwẹ rae. Wẹ tama wẹ, Osazẹ ni, ọvbokhan ni a rhe miẹn wẹ, Ẹfeguẹ, ọ mose, ọ do miẹn avbe ikhuo na ni ke ẹvbo ebo rre. Iran miẹn eba, iran na miẹn, iran na guẹguan. Ọ ku eyin rae, ọ sẹ wẹ rae. U do a viẹ, u do bọ kakẹ, ye. Mẹ i sẹ iwẹ ẹghẹ ni. Ẹmwata ne ọ rrọọ mẹ tama uwẹ na. Uwan, owẹ? Hẹn. Owẹ, owẹ. Ẹghẹ ne iran mwẹ igho nẹ, wẹ rẹn ọ ma love wẹ. I'm telling you the truth. Yes. Ẹghẹ ne I gha mwẹ igho nẹ ban, evba ne ọ na khama wẹ onisan wẹ ma kpọlọ sẹ. Evba ne ọ na khama wẹ, ah, ewẹn wẹ na kherhe gbe, guess ni ẹvbo nian. I'm telling you. Ikpia na miẹn na, ọ khọn ne u suffer. Ẹmwẹ mẹ bẹghe guy ni. Osazẹ ma wẹ irẹn like mwẹ vbene I ye na, I mose. Tama wẹ, okpia na mwẹ igho, irẹn mu egbe ne iran ya repent wẹ. Wẹ gie a mwẹ igho nẹ, evba ne ọ na khama wẹ uwẹ ma mose sẹ, ọ wọ ni san wẹ na, ọ wọ ma kpọlọ sẹ. I tama wẹ, biko do tama wẹ, uyinmwẹ wẹ ma gba. O ẹghẹ. Vbene a guọsẹ ọmwa guan, rhie igue uwẹ guan. U gha rrie orrie, u ma na rrie ẹvbo ẹn, because mẹ bẹghe avbe boy ni ghẹ ma vbe. Ah, ẹ nọ kha mọ siẹ. Vbe emwi nian? Vbe emwi nian? Mudia nẹ, I miẹn mobọ wa ru wẹ re, a miẹn wẹ ne a wa ru mẹ vbenian na, u wa khu mẹ kposa kposa vbe egbe. Ẹ vberriọ, de emwi ne I ru ẹre, u ya bọ mwẹ, u vbe tama mwẹ, I diguẹ rinmwian ruẹ yọ. Ah. Miẹnfan, wa na ya oghe mwẹ vberriọ. Sazẹ, I ka tama wẹ, ma vbe wẹ ghe, ma ya ku gberra nẹ, I ghẹ tin werriegbe bu wẹ a di na rẹn. Ah ah, e shoe mwẹ size na rẹn, I ghẹ tin. Ah ah. Mẹ ta sẹ wẹ na. Yes, u ta sẹ mwẹ, but ọghe ọnii, at least, I ghi class wẹ. Wa ghe gbe uwẹ na, just take a good look at yourself. Wa ghe gbe uwẹ ghe emwi ne u gba ye wẹ, ghe button ne u gba ye, ọ wa vbe ban, mẹ te vbe ya, ah ah, Sazẹ. Erha uwa vbe ye a, u te ka vbe ma sẹ ọnọna na, ghe emwi ne u gba ye wẹ, u vbe gualọ igho na, 30 naira, u vbe ya rhie gọmi yọ. Khuekhue ne u wẹ a de sin. Miẹnfan, ọnii emwi ne uwẹ a tama mẹ. Miẹnfan, ọnii ọ ta ne uwẹ a nẹ mẹ. Wa ye ẹghẹ ne ima ru wẹ ya suẹn. Miẹnfan, ma vbe ru emwi ọkpa ne a vbe wẹ ọna vbe na khin, ne u vbe rhunmwuda ẹre ne u ya bọ mwẹ. A deghẹ u miẹn ọse ọgbọn, wẹ ọ ma suẹn. Ọ ma khẹke wẹ wẹ ikpia obọ ya, ẹ ọkpa. A miẹnfan. La, la, ẹ viẹ mwa. Ẹdẹdẹ viẹ mwa na. Duhọn wa viẹ, ghẹ ikoba, ọ wa kpọkọ mwa na, I mu ne uwa sojọ. Ẹ so mwa na. Ah. Ya te ye mwẹ rre. Ye! Wọn je mwẹ ye ẹ, ya do a rrie owa, la, imẹ ke ni rrie. Miẹnfan. Do kpa la wo, ẹ i la ẹmwa na, I ka wọn ni wẹ, ẹ i la ẹmwa. Wa do agbọlọ na. Ye! Ẹ te, ye na, ọ na wọn, ẹ mi ye mwẹ ye ẹ, do kpa. Ladian, ẹ i la ẹmwa, I wọn ni wẹ. Wẹ khian. Miẹnfan mẹ. Ladian bo. Miẹnfan mẹ. Ah. Miẹnfan. Miẹnfan, khu mẹ owa iran rre na. Miẹnfan, khu mẹ owa iran rre na. Irẹn te si Miẹnfan ẹre nian. Miẹnfan, irẹn te sẹ ruẹ ẹre. Miẹnfan, irẹn te sẹ ruẹ ẹre. Miẹnfan. Ai, iye, iye ne egbe ma dẹ ra mwẹ, iye. Miẹnfan vbe egbe. Miẹnfan vbe egbe. Ẹ na miẹnfan rẹn wẹẹ, ibata ne imẹ gba, ọghe ọbẹ. Ah. Ọ ma tama wẹ miẹnfan sẹ mwẹ, wẹ wa ni. Ọta. Ẹo, mina mẹ yi a. Iran wa vbe wa, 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 ha? Wa vbe wa, wa. Miẹnfan la o. Erriọ miẹn vbe agbọn. A gha tama mwẹ wẹẹ, miẹnfan gha mwẹ ọna, ọbo na tama mwẹ. I tama ọbo nii, uwẹ ne ọ kia. Mẹ ẹtin, ya ghẹ ya rrọọ vbene ima na miẹn miẹnfan. Sazẹ. Sazẹ vbọ? Sazẹ vbọ sunu yi? Ọkpaegbe. Wa gu ẹvbo ne ọ wa viọ vbe aro eva vbe obọ. Imiẹnfan nọ, imiẹnfan nọ. Imiẹnfan, ọ sunu da ẹre? Imiẹnfan wẹẹ, irẹn ghi ku, ya khian. Imiẹnfan wẹẹ irẹn ghi ku, ya khian vbe a ke suẹn. I wẹ vbe imiẹnfan, I wẹ vbe imiẹnfan, I wẹ vbe imiẹnfan. Ọ ma, ọ ma, imiẹnfan lobọ wẹ irẹn ghi ku, ọ ma sẹ ne uwẹ ghẹ ne wa viẹ vbe aro eva. Ẹ na ta, I wẹ te ọ ya ye mwẹ danmwẹ. Te ọ ya ye mwẹ danmwẹ. Ne imiẹnfan wa ta ne ọ wa da mwẹ sẹ. Ọ wẹ ne I ghi bata mwẹ. Ọ wẹ ne I ghi bata ne gba dee. Wẹ a ye sẹtin lele mwẹ. Ọnii ọre nọ ta. Nọ i na wẹ ne u ghi bata ne u gba, ẹ na ye ke miẹn uwẹ miẹn bata na. Eba wẹ ọtẹn mwẹ ta. Ẹ na ke mi wẹ. Ọ mwẹ emwi ne ọ rrọọ, ọ mwẹ emwi ne ọ ta. Sokpan ọkpa nọ, de khian ye lele, rhunmwuda a lu ne orhuọn ọkpa bọ yẹn. Egbe ọre te ọ ya ye wẹ dan vbene I ka ta vbe aban. Emwi ne imẹ gha ru, mẹ a tobọ imẹ ya miẹn imiẹnfan. Isẹtin. Egbe. De ne imẹ na mwẹ ke ne imẹ rre na. Isẹtin, ma na miẹn imiẹnfan. Orhiọn ya vẹ wa vbe wa wa ra. Zigbo ma sẹ gbe vberriọ. Wẹ wa khu ẹ na vbo, mẹ sẹtin vbiẹ. Bẹ́ẹ̀ni, mẹ na mwẹ kini, mẹ a wa la owa baba nẹ, I a bala mẹ kugbe mwẹ kini die. I promise wẹ. Ovbi ẹvbo akhuẹ fio, ya ya miẹn imiẹnfan, vbene ọ rhirhi kha ya gu ẹre. Ọ ma sẹ ne u do khian na wẹ wa wa. Ẹ na yẹn ta na wẹ wẹ ghi kun. Ọ ya ye wẹ danmwẹ. Wọn, ọni sọsọ. Gbagbe. La wo wo, gu mwẹ vbiẹ la o. Ọni sẹ ne u ghi viẹ. I ma na miẹn imiẹnfan. Iyẹtin. Ọba ta, ọ wẹ ne I ya ghe emwi ne ọ rrọọ, ọni sẹ, ọni sẹ, ọni sẹ, ọni sẹ. Ọ wẹ ne I ya ghe emwi ne ọ rrọọ vbọ. Ọ ma miẹn emwi, ọni sẹ. Ọ ma, ẹ tọ mu ẹsẹ. Wọn. U mu obọ sunu ne uwa vbe obọ sunu Osazẹ. Osazẹ tama mwẹ sẹrriọ wẹẹ, uwẹ ovbi ikun, vbe ọ wa sunu, vbe ọ wẹ, vbe ọ na mẹ, dekẹ ne ọ na mẹ, a rhie abe da wẹ. Dọkpaegbe. Mama gui. Sokpan ọkpa nọ, I ghi sẹtin. Usẹ bun gbe, I ye tin, I wa lele ọmwa khian, a miẹn ukpa, a miẹn, as in ukpa ẹrọ, a do gban nọ ladian vbọ, nothing. Kaka yoyo, I ghi sẹtin gbe wọ mwẹ nẹ. I ghi sẹtin. So. Ọ wa vbe Osazẹ na, ọ gba rrọọ kẹghẹ a dee. Yes, I know, fine. But ẹghẹ ni gberra nẹ. Ghẹ ne I ya si ẹvbo ghi mẹ na, ọ vbe ne mẹ ghi mose ẹ, eto na nọ wọn igho nọ hin. Ẹ wẹ na wọn igho ni ya dọe. Osazẹ ọ sẹ wẹ, ẹ ti de ọmọ ọda wiẹ, ẹ mẹ igho ya dẹ mẹ. A ma kutọ de wu mẹ. I ghi ẹtin, ẹ o. I ghi ẹtin dugbe kini o. Miẹnfan, ẹ ta vbe do. Miẹnfan, u jere wẹ Osazẹ na, ọ ka vbe a hia. Ẹghẹ ne emwi hia na vbe a ma, wa vbe Osazẹ na gba vbe, ọ gba vbe aro. Ghe, miẹnfan, e jere eke ne amẹ na gbuẹ, ne u mianmian eke ne ovẹn na ka wẹ, kevbe wẹ, ghẹ ye usẹ gie ọmwa, ọmwa rhọkpa nọ rẹn vbene a khuẹ a biẹ rrọọ. Imẹ ma gie ọe na. Imẹ ma gie ọe, gie ne I hanmwa wẹ, e life na. Wa zẹ la odọ ọkpa odọ ni ma ma wẹ. Wẹ te la werriegbe ya la odọ vbe. Ẹ i mẹ wa la na zẹ. Ghẹ, Osazẹ ọse wẹ nọ, yes. U vbe mu okhuo ne ọ vbe suit ẹre, ne ọ vbe fit ẹre, ehẹn vbene I vbe, u vbe mu nẹ, ne ọ te vbe lele vbe manage. Vbene imẹ ye, I vbe ya nẹ na. I ya nẹ. Jesu wa sẹ o. Miẹnfan. Ha. Ẹ, amwa, a ma vbe khuẹ a biẹ. Miẹnfan, lahọ. Ne u ya sẹ Osazẹ, Osazẹ ghi ye guagha. E gie wu rhunmwuda wẹ la wo. Ẹ wu. Ele wo mu. Ẹ mudia nẹ, ẹ wu, heartbreak ẹ gbọ wan. Heartbreak nọ, ọ vbe recover, ọ vbe come over it, ẹ, heartbreak yẹn. A miẹn ọkpa nọ ma ka experience ẹre. So, ọ vbe nọ vbe wẹ ni, ẹhẹn, ọ vbe, but with time, ọ vbe, ọ come over it, eh? Miẹnfan. Ọ recover. Imẹ wu otọ nọ na na. La, ya do kpa. A tama imẹ wu otọ nọ na. I wẹ ne obọ ne ọ bu ẹre nọ ki ya. Miẹnfan, lahọ, lahọ. Isha! La ikpa ye tita lọ. Miẹnfan. I mẹ miẹn te vbe ya le Osazẹ. Miẹnfan. Miẹnfan. Emiẹn ọsọgbọn ne u miẹn miẹn ọre nẹ dẹ. Iye. Vbene Osazẹ ya ni miẹnfan sẹ. Ọ sa mẹ, ọ dunmwu ma, ọ je ki. Osazẹ a gbe zọbu, ọ na miẹn 5 naira, 4 naira 50 kobo, wa vbe iyuẹ ọ zọ ẹre na. Wa gha tie odelele, wa gha tie odelele. 50 kobo nọ ke, evba ọ zẹghe Osazẹ a vbe rhie, ẹ i tọ vbe ya rhie evbare, ne ọ miẹn vbe ya la imọto. A rhie iwinna vbe ẹdẹ nọkpa. Erriọ ya i wa ya end. Erriọ wa ya fu miẹnfan. Ọmọ, imẹ keghi vbe do kpa ni je do de. Sọsẹ koyo. Baba dọmọ. Ẹ ya yọ. Baba. Iwinna yọ mẹ, baba. Ẹ i ye na, wẹ mu ose, ẹ do ka ya se, ya yo ya ma. Baba, okhian ẹdẹ ma yeye. Te egbe ma ra wẹ a? Egbe ra mwẹ, sokpan emwi rọrọ wa sẹ wẹ udo. Rhunmwuda, ya rhie evbare nian, ẹ la mwẹ egbe. Ya rhie avbiẹ, ivbi ẹse, Ovbi mwẹ de yọ baba. Sokpan I do ghe, I te aro wẹ maybe ma wa gba wẹ, yo gu wẹ rre, na wẹ, ọ na sẹ mwẹ egbe nẹ. I khian te vbe kpa ni vbe a tama okhuo. Wẹ ọkpa ne ọ yan owa. Ẹmwẹ Imiẹnfan ẹre nọ. Imiẹnfan? Baba. Vbọ ru yi? Baba. Odọ vberriọ, ne I wa ghi Imiẹnfan tie mwẹ. Ọ wẹ, I ma yo ima wẹ gba rrọọ. Ma ma gui. Ọni Imiẹnfan? Baba, ma ma gui. Ọ wẹ mẹ ghi ye class irẹn, ne imẹ wẹ ọghe imẹ, ne irẹn wẹ ọghe irẹn, irẹn wa need na, ọ wa igho, I ma bẹghe na, irẹn change na. Imiẹnfan, ẹ vberriọ, ẹre ima wẹ gba vbe tae, levba sẹ evba, ma ma vbe gui. Ẹ na wẹ ne I gu ra dee, ne I do tama ruẹ, rhunmwuda, I khian te ya tama iye na wẹ okpia. Ẹ wo. Ne ọ khẹke ne ọ dọlọ, wa yan wa. Ọ si baba. Dede ne mẹ na suẹn. Baba, ọ sẹ uzọla ọkpa nẹ. Ọ wẹ na wa khuẹ ye ẹko ma vbe do wẹ tama mwẹ. Baba, te a wẹ, wa ghe te wẹ mi ku nọ. Ọ vbe rre wẹ, I ba ta. Ọ ma. Mẹ ghi to wa, wẹ vbe Osazẹ ko dure. Wọn. Vbene a khẹ mwẹ na ghi sakhara vbene na. Hàn? Ọ gha rre gha gu ẹre guan. Vbe iran mu rrọọ nẹ, ne iran ma mu otọ rre nẹ, ne ọ si egbe nọ. Ma rẹn baba. Otu ni ọmwa yeye Imiẹnfan khian la na. Wa wọ ẹn. Imiẹnfan zẹ uwa. A vbe tọ khian mwẹ mwẹ na. Vbe imẹ rhie iye Imiẹnfan. Ẹre na ba rhuọ. Ewa ma gha wa ye otọ. A ke do miẹn wẹ, Osanobua na vbe do wẹ, emwi hia na vbe do de yọ. Ọ ma rẹn wẹ a ma miẹn esan miẹn uwa. Hàn? Ne ọ ma he fe vbe na, yin ma wẹ ọ fe vbe akhuẹ. Egbe wa wọ mwẹ. Igho emwi hia igho khian. Ọ ma, irẹn mwẹ na ni, ọ gha rre, I gha gu ẹre guan. Yọ baba. Gha gu ẹre guan. Yọ baba. Wọn na, ọni ma vbe sẹ ne ọ kpaegbe vbe iguẹ. Ẹ o, kpaegbe vbe iguẹ, kpaegbe vbe iguẹ. Baba na wo. Imi vbene uwa ya ku vbe emwa na, vbene uwa ye egbe khian, mẹ ma gha wọ mẹ te rhan unu te kpẹ vbene ma. Baba, baba ne u la ọ. Ọni sẹ ghẹ ghi viẹ. Egbe gha gu ẹre guan. Ọni sẹ ghẹ ghi viẹ. Ọna ẹki na ye ve do vbe. Baba, u ma nọ ye mẹ, ọ sẹ. Ko dure. Wọn na, gha gu ẹre guan. Wọn, emwi ne ọ si ẹre yọ egbe, I gha ru ne irẹn ru. Mọ, emwi ọkpa ne uwẹ khian ye ru na na, sa mẹ ku egbe, wẹ, rhie evbare, ọ bu wẹ a lele orinmwian wẹ, ya gu ẹre guan. Uwẹ sẹ, baba. Wọn, uwẹ sẹ. Ọni sẹ wọn. Uwẹ sẹ. Kọ, ako, ọ do rinmwian wẹ. Uwẹ sẹ. Mọ. Baba. Iye, Imiẹnfan, oko mwẹ, Imiẹnfan ghi ya mwẹ mwẹ a? Imiẹnfan ma rẹn wẹ a ma miẹn esan miẹn uwa. Ọmwa ne ọ ma fe vbe ẹre na, ọ vbe fe vbe akhuẹ. Ẹhẹn. A tie ikpia ghele a ye owa. A bu odegbe ẹre rrie. Hẹn. Otu ni yo mwẹ yeye, ọ ke la ọfo ya kie ẹre werriegbe. Ya kie ẹre werriegbe Imiẹnfan. Vbe na Osazẹ, ẹ wọ ọmwa, ẹ tọlọ ọmwa, ọ gha rhie emwa, ototọ tuẹ ọmwa ẹre, ẹmwẹ emwi ne ọ wọ ọmwa ẹre. Ha? Vbene ọvbokhan na ma sẹ, Imiẹnfan khian ye obọ ke mu na fua. Ẹhẹn. Baba wa. Imiẹnfan, bọ khian. Lare, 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 lare. Ẹ o, emwi rhọkpa, emwi vbe nọ. Imiẹnfan, bia họn. Osazẹ wa da kpa mwa rre na, u ma gberra ẹvbo dẹ. U ma gberra ẹvbo dẹ. Vbe a gu ya ye unu ẹta vbe owa Osazẹ. Wẹ rhie nọ, erriọ agbukpoba ra ma ye ghan, erriọ Osazẹ ma fe, erriọ okpia ne ọ fo gualọ na, erriọ agbukpoba erriọ rerere, u mẹ te lele okpia ne ọ ma fe. Imiẹnfan, I wẹ ne I khama ruẹ. Te Osazẹ ma he do mu igho ye uwa uhunmwu kẹkan, I ya ruẹ nene, I ya ruẹ nene. Ẹmwẹ ne Osazẹ do tama imẹ na, ẹmwata ẹre nọ abi oghi nọ. Imiẹnfan, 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 unu gba tie ruẹ. Igba. Igba tie ruẹ. Ẹmwẹ ne Osazẹ do khama imẹ na, ẹmwata nọ a wo oghi nọ. Baba, ẹmwata nọ. I ghi khu. Osazẹ nẹ wo, I ghi sẹtin lele sokpan. I ghi sẹtin. Ẹmwata ẹre nọ. Imiẹnfan, I wẹ ne I kọ ye ọyọn, I wẹ ọmwa gbe evba keghe. Wẹ ne I kha na, Osazẹ fe o, ọ ma fe o. Ma vbe iye uwẹ, mẹ vbene ima ya rọnmwẹ egbe ẹmwẹ. Mẹ vbe iye uwẹ. Mẹ ma rẹn nẹ, Ne a ghẹ fian na fian yi, ugbẹn eso i yu ya lu wọn mwẹ vbe owa iye, ọ sa ye ukpagolo, ọ mu a die owa imẹ, ma do a rẹn. Mẹ ma tie ne imẹ Osazẹ ban. Ma ni gha na, idu vbe idu ọgba tin. Ukpẹ jẹnjẹn ne uwẹ ne u rhie egbe ẹre na, otu ima da ima gbe ọgọ ne uwẹ ne u rhie egbe ẹre na, ẹ owa na. Ẹ owa na. Wọn na. Ye igbe ni wa khama wẹ. Wa wa wẹ mu, wa wa fo nẹ, wa wa zẹ. Wa ni owe ra na, u rhie ọghe iyuẹ lele. Wa rrie Osazẹ. Ọ wa ya khama ẹzẹ, u te ta. U ma ghi ta. Eh? Wẹ ni khama wẹ na. Nẹ. Vbe vberriọ, ẹ gbegbe guọghọ ẹre. Ọna nian. Ẹhẹn, ẹyọ ni tama wẹ. Iya wẹ nene, te ọ ma mu igho ye ọvbokhan kẹkan. Ọvbokhan ni ọ ma gbe, ẹmwẹ emwi ne ọ wọ ọmwa ẹre, ẹ fu ọmwa, ẹ tọlọ ọmwa. Ẹ gbe idun, ọ gha rhie emwa ototọ tuẹ ọmwa ẹre, emwi ne u rhie tama ẹre, ọ ru imuẹn. Erriọ ma fe, erriọ ẹre. Wa miẹn ne ọ fe ni, ẹ owa na rhie ẹre dee. U yere ba, get inside. Lawa. Mẹ i ku, mẹ ti, ini ya, ini ya. Italẹ mẹ rọ. Ovbi okposẹlẹ kẹ, ini ya, ini ya, ini ya. Ẹ ma wọ ma rọ wa. Imẹ, ni yo. Ẹ ya rẹ gbe. E finish contract nọ. A zẹ ru ovbi ogie, na do a wọ fian. U vbe zẹ ka wẹ, u zẹ kuku kun ghi kun. Ebu agha Osazẹ ma fe. Ebu agha Osazẹ ma fe, ne u ho owa vbe agbọn. Ne u gu ẹre gui ya. Ẹmwẹ ne Osazẹ Ọ rhie emwa, ọ do dunmwu ima, ọ kpọkpan, emwi ọkpa sẹ ọre ọ wẹ ya, emwi ọkpa rrọọ ne Osazẹ ye egbe khian rhunmwuda wẹ, ọ na ye egbe khian ugo, ọ na ye egbe khian alẹkẹ. U ma gha ru ọmwa fe. Eni iran gele kha vbe Ẹdo, ọvbokhan miẹn isọn gẹdẹ ọkpa wẹ iye da die okhorho re. Vbene ọ na mẹ mẹ vbe ọ fo, ma vbe uwẹ ne ọ vbe owa na. Ma vbe uwẹ ne ọ vbe owa na. Deghẹ iyuẹ ọ yuẹ ke, iyuẹ a viọ emwi, wẹ a viọ emwi. Wa ho wa, ebo a miẹn ne ọ ma fe. Ẹ lọghọ wẹ fe, a wọ uwẹ a fe. Then I tell you, tell you, Osazẹ, ọ wa wọn mẹ. No going back. I dey tie. Ẹ, Osaboye, vbe ọtẹn Osazẹ vbe ọ la? Obọ na la vbe aban, egbe wa wu mwẹ, ẹ ghi rri evbare, ẹ ghi guan, ẹ guan guan owa, ọ, mẹ ọkpọ wa ru ru ru, ahan, egbe ya wa wu mwẹ tẹn mwẹ, iran khian mwẹ rẹ. Osazẹ, irẹn ọnii ẹmwẹ Osazẹ khin. Ena emwi ya fẹẹrẹ ne Osazẹ wa la khian na, I ka wa miẹn hia nẹ, I na tama Osazẹ, Osazẹ, I rẹn ghe uwẹ emwi mẹ fan, sokpan ọkpa nọ, si obọ vbọ, si obọ vbọ, si obọ vbọ. Ẹ i re ọnọna a ya rẹn gha wẹ ẹmwẹ okhuo, Osazẹ wẹ rhu gban yi. Ọ ya sa mẹ. Akhuẹ, ọ ya dunmwu ima. Then ọkpa, Osazẹ na khian obalamẹ ne secular. Osazẹ na khian obalamẹ ne secular. Ne I miẹn fan vbe iye, ẹdẹ na ghi vbo nian. I bu Osazẹ de sẹrriọ. Osazẹ wẹ ne I mu ọghọ ni ye unu, ne I mu ọghọ mwẹ ye unu, a ta ọghọ mwẹ ni khin. Iye, ọ yan rẹn tie dandandan nẹ wẹ, iran vbe miẹn fan, iran must rọnmwẹ egbe. Vbe iran ma rọnmwẹ egbe, iran kpe imiẹnfan yọ ẹvbo rre. Ẹdẹ na ghi vbo nian. Ẹdẹ na ghi vbo nian. I na vbe tama Osazẹ sẹrriọ wẹẹ, okiekie, eha ye orhunmwu gbe dọnmwẹ owa. Ọ na miẹn, ọrẹrẹ vbe ulẹmọ nẹ. Ọ rẹn emwi ne I tama ẹn na. Ọ wẹ ne iran ta ọlọghọ mwẹ vbe ghe, mẹ ọyan ne mwẹ ne I ya guan. Ẹdẹ na ghi vbo. Dọmwa ne ọ ghi rre eve na, a ghi rra khiẹ na, ẹ i yẹn. Ẹ i rẹn. Brother, la vbe gu mwẹ guẹguan, ọ sẹ wẹ vbe nọ, hẹn? Gu mwẹ guẹguan, egbe wa wọ mwẹ. Ọ wẹ vbe erha ma mẹ kha mwẹ ọnrẹn, I gha ye ya kodẹkodẹ. Sokpan ọkpa nọ, ne imẹ i mu oghọ na fian mẹ fi mẹ yi. Ne Osazẹ ya lẹ egbe na la emianmwẹ ọvbehe. Ne ya lọ na la emwi ọvbehe. Levba sẹ evba, ne ya mu BP. Ba mwẹ imiẹnfan, imiẹnfan ne ọ ma rẹn ese na ru nẹ. Uyẹn ya sẹ vbe ọ tama Osazẹ wẹẹ ne iran fi ku. Mẹ tobọ imẹ na vbe ye kpa, I na bu imiẹnfan, ne ya rinmwian imiẹnfan lahọ. Dọ mwẹ keke ne ọ na mwẹ irhia be da wẹ. Mẹ yabọ imiẹnfan wẹ rhu gbain, ọ wẹ otọ a ya ba hun, ọ wa gberra ba. Emwi eso ne irẹn tama mẹ, gia sẹ odọ a, Evba ya ne I rinmwian miẹn. Evba ya ne I rinmwian miẹn. Miẹn fan. Osazẹ, ikian ne ẹmwẹ ne ọ lele ẹrinmwi ladian, ẹre nọ. Vbe I bu Osazẹ odẹ sẹ, na wẹ, Osazẹ, ọ na emwi ne u ru na. Ọ na emwi ne u ru na, wa regret ẹvbo kiekie, ọghọghọ mwẹ, emwi ne imẹ gha dẹghe, imẹ gha dẹghe vbe ẹghẹ nii, ẹ ọ ghi sunu na nian. Ẹ ọ ghi sunu na. Osazẹ na, rẹn ọ ghi ra khian, wẹ gha miẹn Osazẹ, ẹ ghi ọse ne ọ dẹgie, ẹ ghi oghian ne ọ khian gie. Osazẹ, ọ ghi bọnmwẹ bọnmwẹ, Osazẹ ghi ye nọ, ọ gha ya khian ye, ọ ghi khian vbene ọghọmwa nẹ, ọ mu khian, ba emwi miẹnfan. Ọ ma, ọ ma. Obọ vbe je wo wera. Ọ na la wa ban. Ọ na khian mu ẹre. Ya ya ghe de ọghọ, ọse ne ọ rre uwu vbe evba ni, je ọ gberra ghe. I gha sẹ evba ma na miẹn, I gha wa obọ kue. Ya wa obọ kue, ne iran gualọ ẹe. Vbene I vbe rhirhi khian sẹ, ya vbe gu ẹre. Do na I vbe sẹ owa, la eke mwẹ sẹ owa, wẹ tama ẹn ghi mẹ te sẹ evba na. I gha ye ya kodẹ kodẹ. Rhunmwuda wẹ, ọ wẹ ovbi ẹvbo a rrie, ovbi ẹvbo ọ da. A ko. Miẹnfan, sọ mwẹ rae. Sọ mwẹ rae, ya ke sue. Ya ke sue. Sazẹ! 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 Sazẹ, ẹ tama mwẹ ghe rhunmwuda imiẹnfan na ye viẹ. Ao, ao, ao. Ọ i na viẹ. Agbera vba ni. Ọ i na viẹ. Miẹnfan sọ mwẹ rae. Ya vbiẹ, ma vbe miẹnfan nọ. Ekekere ya rrie, ma vbe miẹnfan nọ. Ma na miẹn imiẹnfan na do sọ mwẹ rae, ẹ? Imiẹnfan na he wẹ. Mẹ sẹtin wo ghi mẹ. Mẹ ma bẹghe. Ọnise, wẹ tọ Ọnise. Sazẹ Ọnise, ya sẹtin gu wẹ. Sazẹ, imiẹnfan, irẹn ru kakabọ wẹ wẹ. I vbe rẹn wẹ ọdọ ọmwa, sogboloko ẹre nọ. Wẹ gu wẹ wẹ. Imiẹnfan, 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 imiẹnfan ne uwẹ wa su yi ugbugbe ya na. Wẹ vbe a kpọnmwẹ Osa vbe erriọ ya sunu, ọ ma ke wẹ ya rhie ye owa. Levba sẹ evba, ọ gu wẹ rẹn wẹ, Osanobua khuọ mwẹ emwi dan ye egbe rre, eveva viọ yọ. Ne imiẹnfan ya tama uwẹ nian, wẹ ne uwa gha gae, idadọghẹ wẹ ọghẹ. Vbene emwa ni zẹ ebo tae, rẹn wẹ life goes on. Imiẹnfan, ọ wa carry on with her life. Ọ wa khian, wẹ vbe a rre emwa, wa khiẹkhiẹ egbe, wa viẹ, wẹ ghi akpegbe uwẹ, ẹ ghi gu uwẹ. Sazẹ, cheer up. Cheer up, boy. Ẹghẹ ne a ghi ẹghẹ ne a ya viẹ. Emwi ne ọ khẹke ne uwẹ gha ru na, vbene uwẹ a vbe mẹ te vbe ya move forward. Rhunmwuda, vbene imiẹnfan kpa yẹn dagbọn uwẹ rre na, you never can tell. Ugbẹn eso te irẹn wa vbe kpa yẹn odẹ rre, ne ọmwa ne ọ vbe ma sẹ irẹn ne ọ la uwa ẹdagbọn. Rhunmwuda, ẹ i re rhunmwuda okpia fe, ẹ i re rhunmwuda okpia mwẹ igho. Okpia eso, ikpia eso rrọọ, iran wa mwẹ igho, iran gele wẹ ẹmwẹ okhuo ni, sokpan ẹ i re ọvbokhan iran ọre okhuo ne Osanobua wẹ iran rrie. Iran vbe ye manage marry okhuo ni, e marriage ni ẹ i vbe ye last. Wẹ so akhuẹ, a wẹ, ọ rre emwi kpa, nọkpa, a wẹ nọkpa mwẹ broken home, nọkpa. Vbọsiẹ, wẹ so ẹ i re okhuo ne Osanobua wẹ ọ khian ya yin. U khẹke ne uwẹ a ghọghọ ghe rriọ ya sunu, ọ ma ko wẹ ya rhie ye owa. Egbe marriage vberriọ ni, a na do miẹn wẹ ne ikhuo ni, igho ne ọ rrọọ, ẹ iran wa do ru. A wẹ ẹmwẹ ọmwa ni, ẹ i rrọọ, ọ re okhuo ne Osanobua wẹ iran ya yin. Levba vbe sẹ evba, ọ khẹke ne uwẹ a kpọnmwẹ Osa. Rhunmwuda, vbene ivbi Ẹdo ta wẹ, emwi ne ọ gbe igho ma gbe uhunmwu, oghọghọ nọ. It is better wẹ ọ sunu vbenian na, Broken relationship is better than a broken home. A wẹ te ikẹ wẹ ya rhie nọ na wẹ, wa wa gbe igbo a. You can't kill yourself. Rhunmwuda, ivbi Ẹdo ta ẹsẹ rriọ wẹ, okpia, ọ na rhunmwuda okhuo ọkpa gbe egbe ẹre ua, okhuo yi, ẹre ọ si a ya agbọn. So, emwi ne uwẹ ghẹ ya plan na, vbene uwẹ a vbe ya move forward, so that irẹn gha vbe miẹn uwẹ vbe akhuẹ, egbe vbe si irẹn wẹ, eke ne irẹn na sẹ uwẹ a, evba ni wẹ i ye, irẹn vbe gha vbe gberra evba ni nẹ, okhiekhe, okhiekhe uwẹ, ọ ya vba ẹre, ọ na gha okhuo yi wẹ. Ẹtin mwẹ, rẹn ọ khian tobọ ẹre vbe rre, do gha ye iguẹ khuẹnkhuẹn otọ wẹ, Sazẹ lahọ, I te ta, ma ghi ta. Vbene na okhuo yi wẹ, wa wẹ ne otọ wẹ ne uhunmwu nẹ sẹ, ọ ye uwẹ viẹn kua. Rhunmwuda, Bible kha ẹsẹ rriọ wẹ, without God buildeth a home, the builder and the labourer, they laboureth in vain. So rhunmwuda ọnii, Sazẹ, dọlọ orhiọn yi. Sẹ ne a ya gberra evba ni nẹ, wẹ vbe mu egbe uwẹ yọ wẹ, this is not the end of the world. Emwa ne ọ khian na rẹn de life wẹ, ne ọ khekhe uwẹ, ọ vbe ya vba irẹn. Rhunmwuda ne ọ gbe ọmwa kẹfe, odi uwegbe, ẹre ọ gie ma mwa. Irẹn gie odẹ ma wẹ wẹ ne u kakabọ wegbe obọ. Sazẹ. Ọse mwẹ, I kakabọ kpọnmwẹ wẹ. Rhunmwuda vbene u ya guan, I ya ro emwi ne u tae, ọ kakabọ wa mu mwẹ orhiọn. Rhunmwuda ẹmwẹ uwẹ, imẹ rhie ẹre ye orhiọn. Emwi ne u tae, ọ na gha ye mwẹ rre, emwi ne erha mwẹ tama mwẹ, ọ ke kpa rrie awa. Ọ wẹ okpia vbe agbọn, okhuo, ọ wẹ Osanobua ye edadọ ọghe ọdafẹn ẹre deba ọvbokhan ẹre ya wẹ nẹ. Ọ wẹ ima ne emwa na gbẹn mwẹ ẹtin ne egbe ima ne ima khian ta wẹ ọvbokhan mwẹ na khin na, te a rhie ẹre. Okhuo eso ni le emwa tae, ẹ i igho, okpia wa rrọọ ne Osanobua wa mwamwa khẹ ma na dafin ima, do ma khian gba rrọọ rhiin, a ke ya khian ima ghẹghẹghẹ, a ke do sẹ egbe rae. Rhunmwuda ne I gha rrọọ. Sokpan ikhuo eso, rhunmwuda iran wa miẹn igho, iran i kpa sẹ okpia rae. Ẹdẹ a rrie ota, a ye ọdọ fẹn ọmwa, a ya wẹ boyfriend mu fua. Erriọ vbe ye ne ikpia eso, ọvbokhan iran ya wẹ girlfriend, iran ya mu fua. Vbọ si ẹre ne na ta ẹmwẹ na? Vbene a ma na, Osanobua ma na kpa sẹ yọ, u gha họn okpia ni ne uwẹ wẹ ọ mwẹ igho ni, ra okhuo ni ne uwẹ wẹ ọ mwẹ igho ni, ọ gha biẹ ọkpa nuẹn ra eva, ẹghẹ ne u do mwẹ broken home. E marriage ni, a do ta wẹ ọ te rọnmwẹ ọdọ biẹ eva nẹ, ọ biẹ eha nẹ, because emwi ne ọ si ẹre wẹ ọ dafọn wẹ, emwi ne u tama mwẹ na, I wu egbe yọ nẹ. Mẹ ghi mu ẹre o, wẹ ne Imiẹnfan khian. Ọ gha gho mwẹ, Osanobua tie ẹre, wẹ ne ọ bu mwẹ dee. Rhunmwuda abo Jude, ẹ i re ugbo fian ima. Vbene ọ na rẹn wẹ a ma bi ẹgbe mwẹ mwẹ. Awa, ẹ vbe gbe uki. Ọtẹn mwẹ, ẹ gbe uki. Emwi ya fẹ ne u tama mwẹ, I gie ọdọ unu rhie mẹ, mẹ tobọ imẹ banbanna, I miẹn amẹ vbe Imiẹnfan nẹ. Gia wọn biẹ. Gia. Ẹmwẹ uwẹ mwẹ na ya vbe orhiọn. Gia wọn biẹ. Gia kpa. Ẹhẹn, gia ru vberrian na. Arowa. Arowa. Mẹ nọ. Ladian, ọmọ. Ẹhẹn. Ẹhẹn, ọ vbe nọ Sazẹ. Sazẹ. Erha mwẹ wu sẹ evba ni. La wo Sazẹ. I do rinmwian wẹ. I vbe kun. Sẹ obọ ẹvbo kun. Ẹ i disturb mwẹ. Ẹ i gualọ mwẹ. Sazẹ. The next time, I na wo bibi wẹ usogbo ima do gualọ mwẹ. Ehan wo, han believe mwẹ. U believe mwẹ, I khama wẹ na. Iye ko le class wẹ, iye class wẹ. Ẹ gbe, wa dọle, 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 ni gu wẹ guan. Wa gu wẹ guan. Ni mẹ dashi. Danmwẹ, ọ ni tama mwẹ ọkpa. Iku a bugbe, arua ọ i bẹghe yi. Ẹ ma ta gele nọ. Ma tama wẹ na, iku a bugbe, arua ọ i bẹghe yi. Ọ wẹ khian tuagbe. I rinmwian. I ghi rinmwian. Rhunmwuda uwẹ, ne tota, ya vbiẹ, rhunmwuda uwẹ wa, wa, ne I ya ru ẹmwẹ wẹ. Amẹ u khian te gbe mwẹ ye ẹyin obọ, I ma rẹn iwinna ya ru. Miẹnfan, Wẹ dẹ worry. Miẹnfan, wẹ worry. Wẹ suda, mẹ to mẹ vbe mudu ke nẹ. Mẹ ma ye need uwẹ. Wa mu ẹke, wa mu ẹke sẹ kọsẹ. Ọkpẹ ni ghi ya, ọ wẹ ne ọ rrọọ, ọkpẹ mẹ ya mu ẹko na kpa. A ma wa mu otu wẹ, ọ ghi mẹ ne ọ rrọọ, wẹ mẹ gualọ mẹ. For ọkpẹ mẹ ya su wẹ. So do ẹ, so, uwẹ mẹ ibata kẹkan. Ghẹ, need ibata, ghẹ. Ẹ mu poverty yọ mẹ, this is poverty. Ẹ mu yọ mẹ gbe. Poverty aye. Ẹ mu sẹ yọ mẹ gbe, wa sẹ, wa sẹ. Wẹ ti aye, se ne poverty aye. Wa sẹ life mẹ na. Wa gọ wan ghe wẹ, ghe nu jọ, ghe nu jọ, wa kara. Uwẹ se. Si aye. Si aye, ọyàn ka wa kara. I wa make igho. Wọ ma yọ. Wẹ, wa ghe wẹ. Wọ yọ. Go and make money. Wọ yọ. Wa make igho no ṣe na I wa ṣe. Ya gualọ igho. Ẹgbẹ. Akhian. Lọ sódò aye. Ọgọ mọ. Ẹgbẹ. Ya hu ẹ. I wa ra sẹ yan ọzọ gualọ igho ru ọmọ na. Wa gbe bigila. Wa we zombie. Wa wu nọkpa. For your mind na, ere ya ma vbe life wẹ. Abeg, guy, I warn wẹ. Fún ẹ. Ughẹ, ughẹ. Do talọ do a wọn ni mẹ. Mẹ to mẹ mudu mẹ ke ne. Mẹ vbe yu wẹ vbe ru. Ọ te mẹ ba, mẹ ọkpa yọrọ nọ sua. Mẹ ọkpa jare. Erha vbe iye ọmwa sua. Uwa fe gbe a. Uwa vbe fe gbe a. Ọ ma fe. Owa ne erha vbe bọ imoto na. Ma ọ te vbe guje. Ẹ ma je. Vbene uwa vbe rre owa nii, ẹbẹtẹ uwa wa vbe rhie evba egbe. Wọ, na khian. Wẹ, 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 rẹ ma fi, ma fi ọ. I wa sẹ uwa ba, yi mwẹ na miẹn usodọ ni vbe odada iyọ vbe ẹdẹ na, wa dẹgẹ do vbo, I miẹn vbe ẹdẹ, wẹ te wa vbe kpa na. Te wa kpa na. I sẹ uwa, I ghi sẹ uwa, I na ivan tu iyuẹ vbe ideban. Ẹ na nẹ iyuẹ wẹ, wẹ vbo? Ọ na khama mwẹ wẹ edian wẹ i wa ye. Ya ye emwi rhọkpa. My sister, edian ghi ye o, a ma rre nẹ. Edian ghi ye ghẹ. Ọ sunu yi. Mẹ je sẹ mwẹ gbe rẹn. A wẹ te ọ gu mwẹ na wẹ ne I fi obọ ọgọ ghe iyeke, ya sie, ra ne I fi obọ ọgọ werriẹ, ya fi werriẹ. Ọdafẹn ne imẹ wẹ imẹ rọnmwẹ, ya ma wẹ ne ọ ru mwẹ. Vbọ wi? Ẹo, egbe vbe rọ ni, a vbe pray na vbe experience egbava. I gha le evbare nẹ o, ọ wẹ ọfiangbe. Ọ ma na wẹ ọfiangbe, ọ wẹ Maggi, Maggi rrọọ. And ọna the same like ni ka wa le ne dẹdẹ mwẹ dẹ, ọ wẹ I le evbare gbe. Emwi sunu. Egbe wẹ mẹ, emwi wa sunu. Ẹ na, ọ rrie owa, a khuẹ, ẹ rrie owa. Gboso 1 week, ya mwẹ kan fun wa o. Vbọ ghi vbiẹ yi? Mẹ wa nọ mwẹ o. Ẹmwẹ ba rre. Mẹ wa khọsẹ vbọ, sirra mwẹ, họn ni wa rre evba. Ẹ wa rhie phone, ọ call different, different girls, different, different girls. Ọni ma vbọ, ọni ma vbọ, ọni ma vbọ. Iye, I na wẹ ne I te vbe guan zẹ vbe okhuo na rrie owa. Ogbe mwẹ ni hin vbe agbọn. A vbe gbe mwẹ fo. A wẹ te wẹ mu ọkpa yẹn han rrie a. Imẹ te wẹ mu ọkpa yẹn han rrie a. Di ma ẹtin ni kpa. Ẹ, ọ mudia nẹ o. Ọ ma ka ye vberriọ. Mẹ nọ khian ize vbe iye mwẹ. Erriọ ka ye o. Erriọ ka ye. Ọ ma ka ye vberriọ ni na. Eh? Mẹ o. Ẹ ya rre wu ye mwẹ vbe edian. Wa vbe ghe o. Ọmọ ghi vbo nian? Ọmọ gu ọ miẹn mwẹ. Ọ miẹn mwẹ. Ayo. Ọwọ ọmọ ne ọ rrọọ ghi. Ọ miẹn mwẹ o. Ẹ ya rre edian kẹdẹrriọ a dee. Wẹ na wa vbe si a nẹ vbe ọ mu. Wa wẹ ni ghi o. Wa wẹ ni ghi o. A wẹ na do te ọ ghi gho, ọ mwẹ sẹ mwẹ. A wẹ na do te ọghe level o, ọ mwẹ sẹ mwẹ. Iran ti guẹ họn a. Te ba sẹ evba, nene ko ọmọ yọ vbe na. Ẹ yọ yan mu. Yọ yan, okay, nene ọmọ, a wẹ ti ghi mu, vbe ha koko. Vbe ha koko, mẹ mẹ gua. Ah. Ọna ma vbe o. Ọmọ o. Ọmọ, lele mwẹ a rrie eke ni rrie na, iye mwẹ rre owa. Ọmọ gia, ya yi wo wa, gia gba. Ẹ ro wẹ. Ẹ, emọ na i do tu wẹ dọ rhie ya tuẹ. Mẹ te vbe a zọ vbe wẹ ya tie wẹ ra ya sẹ odọ ni. You need te ya miẹn erhuanmwẹ. Maybe a khuẹ ọ ya khuẹ, ọ ma dẹ ne uwa ya miẹn obọ. Iya, do a mu ya khuẹ o. Di ya khuẹ wa mu, wẹ mu, wẹ khe vbe tama mẹ wẹ ọ khẹke ma rrie ore, I vbe tama wẹ iyọ a. Ye miẹn vbe agbọn. Ao, uwẹ e businessman vbene uwa ye na, iwinna ya sẹ egbe mẹ tobọ imẹ, mẹ vbe winna. Ẹ wa ta rọ. Wẹ a wẹ ẹnẹ na, Ne uwẹ do ku imẹ gie ne owa, vbene u ma na ka tama mwẹ otọ. Ugbẹn sẹ ẹghẹ ne uwẹ ya rre, mẹ mwẹ appointment nẹ. Erriọ vbe ye ne uwẹ, ọ sẹ ne u na khẹke ne I tama ruẹ ye otọ. Emwi ọkpa ne uwa khin wẹ, wa gbọ rrie fo. Rhunmwuda ne uwẹ ta wẹ rhunmwuda ima nọ, ne ọ vbe fe na, a gualọ ima kẹ vbe emwi ima, ọnii wa rhunmwuda ta, emwi ọ vbe rrọọ. Sokpan imẹ i tama uwẹ na, emwi ọkpa rrọọ ne imẹ khian mianmian uwẹ. Emwi ọkpa rrọọ, rhunmwuda ya ye ẹghẹ ne ima wẹ ke kure, ẹghẹ ma na sẹ usẹ, wẹ emwi ya gbe zọbu lele ya khian. So, ẹghẹ ọkpa rrọọ ma wẹ, eni khian forget wẹ, ọghe orhuan ni, I ya khuẹ, gia khian. Ọse ya ma yọ ni rre. A lọ ni. Ọghe ne ẹmwata, Osazẹ, I kakabọ kpọnmwẹ Osa ne udazi ye ẹdagbọn wẹ. Zẹ vbene u do ya tọn wẹ mu, ya wanwan wẹ ladian. Ena ya bu wẹ ọde vbe ẹkpo rriọ. Wẹ, ne u ghẹ ghi khiẹkhiẹ egbe, ne u sẹ edian, ne u wa focus on your life. Yeah, yeah. Ever since na, ne I ya wẹ, ne u gele ya sẹ ne I ya na focus on your life. Ẹdẹ na ghi vbo, emwi ya ma fi werriẹ. You are living fine. Your business is progressing. Yeah. So, what else? They will not live a life before. Oh, how you were? They are all living fine. You have a happy home. So, they will not, ẹdẹ na, emwi ya ma fi werriẹ. You know, wẹ akobẹ ya si wọn. Ọ wẹ, na ghi ye na nia o baba, emwi ya fi werriẹ o, emwi ya fi werriẹ o. You understand? Ayi ke kha ugbo ma dia ri mi kpe. Atai, atai wọ tọ na. Ayi ti da. Osanobua ni do turn the table round for good. Erriọ ye, my brother, erriọ ye. Ọ wẹ, a ti rhie obuzo yi wọn mwẹ. A vbe do mianmian wẹ, eni ta ne u wọn mwẹ na rhie yọ. Awa. A gha ye ẹbe a ye vbe rhie. Kakabọ rhunmwuda, e fortune wu ghan, ẹ i da dọghe je vbọ. E wa nọ. Dennis wẹ sisi moto. Ya khuẹ wọ. Miẹnfan. Eja. Osazẹ. Eja. Jesus. Ẹ wẹ Miẹnfan nọ. Ẹ sẹ wa wo vbe dian. Ẹ ma wa do miẹn ọgua ẹ. Yes, yes. Ẹ ma na wo ya. So, Ivbi ne uwa mose. Ere life ye na, Osanobua nọ sha, Osanobua nọ. Ko, eya, u ya do vbe area vbe yan ye. Ọmwa ni khin guy na, ẹ i mu gie vbe owa. What? Guy? Guy wẹ i khian? Miẹnfan, ọdafẹn ruẹ vbo? Ọdafẹn mwẹ, ọ rrọọ, wa sẹ ni wẹ sẹ ma vbe ọ ghi rrọọ. Eh? Ọ mu rhie ẹre, ọ ghi rrọọ. Ma understand you. Wo sunu? Wo sunu? Ẹ, vbe iye vbo, baba vbo? Iye egbe wa rẹn, iye rre owa. Keep mummy wẹ. Egbe wa rẹn, sẹ wẹ si, Osazẹ. Mu wa ye. Wẹ rhie okhuo nẹ. Ah, rhie okhuo nẹ. Ọ ma vẹ ebiẹ na. Miẹnfan. Yes. Are you serious? Okay, iran dey okay, wẹ wo khan wẹ. They are fine. Gbeda ya. Just last week, we were in holiday with Canada. Canada. Yes, na. Ko. Miẹnfan. Wẹ, any problem? Ọsẹ nẹ dẹ gbọ wa, enu wa wa, ọ di number wẹ. Better. Number. Mẹ mwẹ phone. Wẹ? Mẹ mwẹ phone. Miẹnfan, you of all people. Yeah. No problem, you know, sunu. Ṣé o yere oro ra wa? Oro wa ra wa. Sunu ya do miẹn o. Àwa drive. Ma do miẹn o, ya, ma drive re. Ya do miẹn o. Iya khuẹ. Kọ. Wi ye do, eh? Ami ye wu miẹn vbe, wi ya rre vbe iya khuẹ. Kọ. Wa ko. Kọ. Baba, we mummy do. Mummy no. Imiẹnfan of all people. Ọ ghi wẹ home delivery vbe guy. Agbọn na, ẹ te bi te. Ghẹ, ọ na si ẹre, ẹvbo uwẹ, ẹ fo vbe orhiọn mẹ. De igiọdu ne uwẹ rhie ne imẹ. Ẹ o. La moto. Eni gberra nẹ. La moto. Hey, wonderful. Imiẹnfan. Imiẹnfan. Imiẹnfan, nice girl wa nọ. Nice girl, ọ ma si. Imẹ emwi ne uwa la girl na rriọ vbe ẹghẹ ni. I wa do ya khian ne sẹlẹkẹ vbe ye na. My brother. Oze, agbọn na, emwi rhọkpa i rrọọ, agbọn na i tẹ bi tẹ. Agbọn na, emwi rhọkpa i rrọọ. My brother, wọ tọ na. Wọ tọ na. Gia la moto. I te wa miẹn amisa ye kẹ, ni ya ru ẹmwẹ nọ. Ije. Ye. Miẹnfan. Ure nẹ ẹ. Yo. Ẹ kẹrẹ ji ẹ. Wa mi nunu wa mi. Ije. Ya ma wẹ wa ni miẹn vbe na. Ujaji. Mi rhi wẹ a? Iro vbe mẹ. Ọni. I miẹn Osazẹ. Ko. Wọ, ye, wẹ ra. Wẹ gha ghi miẹn Osazẹ ye. A ghi miẹn Osazẹ. A moto nọ fi khian moto ghe yọ ye. Oko. Ọ ghi ye wan na. Vbene u gualọ? Ije. Agbọn na ye. Ije. Ije. Ẹ wa khian vbe odẹ vbe ghe ọmọ wa tie mwẹ. Mẹ ghi ye ke Osazẹ nọ. I wa ha. Ekhue mu wan, ije. Ekhue gbe mwẹ mu wan ye. Osazẹ. Ọ wẹ irẹn rhie okhuo nẹ, irẹn biẹlẹ nẹ, ọ va irẹn mwẹ. Ẹhẹn, ẹ te rhie okhuo, ọ te a khẹ mwẹ. Ọ ma te a khẹ mwẹ. Ẹ wọ siẹ, ẹ wọ siẹ. I ya te wa rọnmwẹ na ne iran. Ebe wa ku wa khọ mwẹ. Ẹ o, ọdọ ne ọ mwẹ ghe unu wọn mwẹ. Ọdọ ne ọ mwẹ ghe unu wọn mwẹ. Obẹ ọdọ ne ọ mwẹ ghe, obẹ ghe ne ọ si mwẹ fi ni. Igai, ẹ i khian khian odẹ. Igai. Ero wẹ ni, eh? Ivbabọ la egbe. Ivbabọ ha la egbe. Ẹrọ ha fi obọ dẹkuẹ yọ egbe. Ne u na tie ẹbọ nẹ. Ẹrọ gha sẹ ye kẹdẹ agbọn ẹn. Ẹ wọ siẹ ne u na tie ẹbọ nẹ. Ẹ wọ siẹ a. A wẹ ẹghẹ ne u sẹ mwẹ ẹre Osazẹ, a ghẹ mẹ na ye na. Mẹ I ma gha ẹzẹ kua nian. Mẹ rhie ọhan dere a. Mẹ wa sẹ ọhan dere, osobọ nọ kẹre nẹ. Mẹ rhie ọhan, wa vbe ghe. Ẹ nene usa ye na. Yes, Sala. Mẹ wa emwi ya ba, even mẹ deba iran na call mẹ. Vbe ma iran na ya tugbe. Ọ gha nẹ mẹ wẹ na wẹ, ẹ mẹ na wa tama na wẹ, odọ wẹ, ẹ mẹ rhie na. Ọ na tọ. So, you know. Ẹ 1 month holiday iran sẹ rrie. 1 month. That means they have less than 3 weeks. Yeah, yes, yes. You know. You know. Ini do miẹn wẹ ba. Engineer mwẹ. Wẹ na ma ya miẹn vbe na. Oh, so, you talk about it. No, me, because that house ni we no bo, you know, so, because when we so ya we really travel. Very. So that's just the thing. So, Aji, wẹ miẹn fa, ma miẹn vbe ẹ na bu nẹ na. So a ka wa miẹn vbe owian. Okay, a wa vẹ vba. A wa vẹ vba, a wa try na miẹn. So ma try na sẹ evba. A wa, a i sẹ evba nẹ, te a levba wa rrie ọghe engineer. Okay, a ka. Yeah. Van ghe iran kene evba. Vbe ma vbe rriọ nọ? Wẹ ma vbe unu gbe a rrie iwo wa. No. Wẹ na wa. No wahala. Ja, you know. Yo. Iye. Ẹghẹ vbe khian nẹ, wa ha yi. Iye mẹ, Ẹtẹn, ẹtẹn. Ah, uhunmwu rre owa, ah, wa tẹn ba yọ. Iya, okpẹ bẹbẹ, okpẹ ne wa do rua o. Ah, egbe wẹ mẹ. Ọta na wa yi igho. Mẹ. A na fi wa werriẹ. La, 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 o. Ẹtẹn vbe yi igho vbe na. Ah, zẹ kpọnmwẹ mẹ ya gba kpan. Mẹ ti yi igho vbe na. Kọye. Kọye. Miẹnfan kọ. Kọye. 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 Ọmẹ, kọye. Uwa wọn ni ya da, ya da. Ah, o, ẹdẹbọ na. Iye, o ma wọn ni. Iye kọ. Degbe vbe Jesse. Yo. I miẹn vbe odẹ mwẹ dọ, o ma dekun egbe, so, na do a nọ ta, na do tama mwẹ vbene emwi ya sunu wẹ. Wẹ na tama wẹ ya try ni sẹ emwa na vbe ẹdẹlẹ na. So, because I only promise ọmwa ni fail ẹre, ọ i ma vbọ sẹ mwẹ a die emwa na. Iye kọ, kọye. Agbọn, ẹ i te ẹbitẹ, ẹ i agbọn ye. A miẹn emwi ọkpa ne ọ ye odukhunmwu ne ẹ rrie otọ. Kevbe wẹ, ọmwa rhọkpa i rrọọ ne ọ re emwi ne ọ ma ya hiere ẹre, ọnii ọ fe te ọ fe. Ewẹ, vbe iran si ta, e dey change. E dey ka change ma. Ẹhẹn. Emwi ne ọ ghọmwa, ẹ vbe lẹ sẹ ọmwa. So, iye, emwi ya su, emwi sunu ne emwi ne ọ ma ya ma. So, mẹ, a ma ru emwi rhọkpa, so, na vbe ru ọnii, kọye. So, Miẹnfan, wa miẹn amẹ sẹ nẹ dẹ. Nẹ otama wọn na wu mwẹ phone, so, e phone na khin ni dẹ rhie guẹ. E SIM e ya fẹ ru wẹ, so, recharge card, vbene ọ card yọ. Ija. Gbagbe. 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 Emwi ọkpa nọ khin wẹ, I don't know, ẹghẹ ne a ya kpa, so, because I travel gbẹn so a year, gbẹn so a year ke a give a day, so, I don't know, so, you know. Sazẹ. Ma ye. Ya nọ tọkpa imẹ. Wẹ rhie Miẹnfan ba ohan. Ẹ o ye, ẹ o. Mẹ tobọ imẹ. Ọvbokhan mẹ vbe ovbi mẹ, vbe ivbi mẹ. Ọvbokhan mẹ vbe ivbi mẹ. Mẹ kakabọ wa wẹ ne iran. Emwa ne imẹ ya yo iran khin. So, I i ẹtin wẹ ne I do mu emwi ọkpa ba ne ọ da gha ghọghọ khama orhiọn. A di vbe ta vbe ẹdagbọn wẹ okhuo ọkpa khian rrie, ẹ khian ya yin, ẹ wa nọ. So, ọghe ne ima ya, ne ima na ka wa ku, so, ọ si, ọ wa miẹn amẹ sẹ nẹdẹ, rhunmwuda ọ sẹ nẹdẹ, ẹ vbe gbe ọmwa, ẹ ya mwẹ de phone giẹ. Ye nọ, kọ ye. In fact, less than 3 weeks now, ọvbokhan vbe ivbi iran vbe ke Canada rre. Ye kọ, kọ ye. Wa ko, ọmọ ke ma rhie na wẹ, ọ khẹke ne ima ka sẹ emwa na nẹ. Ẹ wa nọ. Kọ ye, wa ko. Ma gẹsi ke ma dia. Kọ ye. Wa tọ wa ko. Iye, u bẹghe ne u si mwẹ fi ye. Iye, Osazẹ, iye, Osazẹ. Iye, Osazẹ ghi dẹghe mẹ. Iye, u bẹghe ne u si mwẹ fi. Iye, Osazẹ ya ọ mẹ. Wa wa, wa wa, okpia ne ọ miẹn igho. Okpia ne ọ miẹn igho ni kpe ọghọ ẹ, ọ vbe wẹ ne I ya ọ mẹ. Ne I ghẹ gui, ne I ghẹ gui. Vbene I wa ye na miẹn ne I miẹn ye fo na, ọ na, na I wa ya ghẹ. I keghi ghi vbe do, I keghi mu ye ukhia. Efo ghi rhie gu mwẹ Osazẹ. Osazẹ ne I miẹn te mwẹ. Ọvbokhan na ọ rre Canada. Mẹ ọ dia rre Canada vbe ẹghẹ na na. Mẹ ọ dia rre ukpo ne ọvbokhan ye ni. Iye sẹ vbe ẹ ne I gha viẹ. Iye dọghe mwẹ. Iye tan. Ya rre ya Osanobua. Ya rre ko wa rria vbe. Da rre, da rre, wa rria vbe. I vbe gbe iye mwẹ ne u ye. Awa! Egbe iye mwẹ ne u ye imọ ẹ. Iye ne ọ sẹ ma fi ẹtin. A wẹ te izegbe vbe ẹghẹ ni na, izegbe lele. Mẹ ọ dia ẹjọ na, mẹ ọ dia rre ukpo ne ọvbokhan ye na. Ẹ o, ọmọ ne ọ mwẹ igho, u bẹghe ne ọ mwẹ igho na. Ọmọ ni biẹ ne ọ miẹn mwẹ re. Ọ miẹn mwẹ ọmọ, ọ khu mẹ fua. I gha ghi khian. Uwẹ sẹ, uwẹ sẹ, sẹ ya kpọnmwẹ wẹ, uwẹ sẹ. Orhunmwu ọkpa rrọọ nọ, ẹdẹ na khuẹ, ọ khẹke ne a ghe emwi ru. Wa ya kpẹ, wa kpẹ vbe na. Ẹghẹ khian nẹ vbene iran ghẹ re. Aye, emwi na wẹ ban. Gba miẹn ọmwa nini. Wa nọ mẹ. Ọ vbe sẹ emwa na ma wẹ. Anọ na, Osazẹ. Osazẹ. Wẹ gha ghi miẹn Osazẹ, my sister. U vbe guan. Wẹ gha ghi miẹn Osazẹ. Ọ ghi ye wan na. Ọ ghi clean up. Efo na, yọ de phone na mẹ. Eh? Yọ de phone na mẹ na. Osazẹ ọ de phone na. Ija, iwu yọ de phone na mẹ. Ọna. Wa ghe ru. Ẹ ne kherhe o. Ah, miẹn, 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 ọtọn. La ni ma gbugbe. Eke, ọmwa, I mẹ khian vbe odẹ. Ọmwa ne ọ gu mwẹ di guy, ọ na wẹ ne mu gie vbe owa. Mẹ i khian de iwu gie ẹgẹ nẹ. Mẹ i ghe ọmwa wa tie, miẹn fan, miẹn fan. Mẹ i ghe ke vbe Osazẹ. Sister, I ki kele kha. Ekhue na mu wan. Ẹmwẹ ne I ye na. Ọ gele clean up. Moto nọ fi, moto nọ fi rriọ yi. Ijo. Ẹ o, Osanobua emwi ne ọ gha fe na, ẹ na sha. Ije. Ewo, nobody knows tomorrow, gele gele o. Osazẹ ne ẹdẹrriọ. Ọ sẹ emwa na na, I ghe mwẹ vbe miẹn. Ọ, mẹ i ghe wẹ, ne I rre nọba mwẹ ni, I na wẹ mwẹ phone. Ọ, I gha dee ma, ọ, I gha dee. Ọ, phone, ọ na ghe phone na gu mwẹ. Ẹ nọ, my sister ghe. Wa vbe ghe o. Wa mẹ, wa ye mose mose gele gele. Clean up before. Kai! Ma nọ do rhie okhuo nẹ. Ija, ma nọ be. Ọ wẹ irẹn rhie okhuo nẹ, imọ mẹ eva. Ọ wẹ vbene wa gbana sẹfẹ, ọ wẹ khian vbe rre Canada vbe holiday. Ẹ je vbe na wẹ a nọ, ẹ je vbe na nọ wẹ, ẹ je vbe na nọ wẹ do titi gbe rhie mwẹ ba vbe okhan. Ọ wẹ irẹn rhie okhuo eva. Ọ wẹ irẹn rhie okhuo eva. Ii, ọ wẹ irẹn rhie o. A wẹ te ọ vbe rhie eva nia, te uwa vbe manage. Uwa te a khian. Te egbe a khian. Ọnii a te, ọnii a lọghọ sha, I ma rẹn emwi okhuo ni khin. Vbene I wẹ sẹ. Boy, ọ ye sẹtin fe. A vbe gbẹn oyi ọmwa ne ọ fe a? Eisha. Ọ ma fe ne ọ wẹ dọ ye sẹtin fe. Wa ye trouser kpokpa, kpokpa, kpokpa. Yeah, my sister. So wa ye sẹtin fe? I'm stuck in here, stuck this in ọjọ. Epolo nọjọ. Na go fuck o. Ekhue gu mwẹ ghẹ, maybe ẹdọkpa na wa khian, ekhue gu mwẹ ghẹ o. Ekhue gu mwẹ ghẹ. Eni su wẹ ghẹ a ma rre nẹ. Isu wẹ. So, ọ ye ti fe ghe guy ni. Imiẹnfan. Imiẹnfan. Are. Tota. Egbe wa khian vbe ne I ya ke igho rre, I ya te wa vbe igho. Egbe ya ọnua ke igho rre. Egbe khian wẹ dee. Isha. Wa i zẹ yi igho, vbe owa na wa i zẹ yi igho, yi igho, yi igho, yi igho. Owẹ wẹ na. Ọ do tukpu tukpu emwa ne ọ rre ọkan. Emwa ni leprosy lọghọ ne ọ rre ọkan. Owẹ wẹ na. Ọ ghe ne a ma sẹ. Ghe ivbe ru. Wẹ khian mi dee. Wẹ ne I miẹn rẹ na. Ewu. Wẹ ne imẹ miẹn vbe na, wẹ na wu imẹ vbe eva na sẹ vbe na. Emwi ne u miẹn. I miẹn Osazẹ. I miẹn Osazẹ. U gha miẹn Osazẹ, te ọ ghi fe. Ọ fe, ọ fe kẹkan. Osazẹ fe ye obọ mu iso. Wa ghi moto nọkhua ne Osazẹ fi, e jeep. Ọ digba sẹ owa mwẹ na. Ọkpẹn ne u ya wẹ boyfriend mu fua na wẹ, ẹ miẹn igho, ẹ miẹn igho, ẹ miẹn igho, vbene I bu uwẹ odẹ sẹ wẹ ne ọ ma mwẹ vbe na, ọ mwẹ vbe akhuẹ, u wa gua, u wẹ ọmwa ne ọ mwẹ igho, ọ khian lele. Ya gbọn wẹ gha khian tota ba nene, ya ghe Osazẹ. I ma ya ye uwẹ kue mi, u gha miẹn Osazẹ. Ọ sẹ mwẹ. Osazẹ sẹ mwẹ. U miẹn ọẹn? Irẹn wẹ de phone na gu. Osazẹ nọ dẹ nọ nẹ. U na rhie, ekhue na vbe guẹ rrie. A wa lalọ wa o. A wa lalọ wa o. Osazẹ na di, ọ na sẹ emwa, ọ na de phone na vbe rhie. Jeba! Ọ na de phone wẹ nu. Wọ yan, okpia ni a te ka zọ ọmọ na yan. Eo, Osazẹ, agbọn ọmọ ọvbokhan ni. Ọmọ mẹ nọ, I tae. Ubẹghe, ọ ma ho emwi ya fẹ ne uwẹ re. Ọ ghe usẹ sọ, owẹ rẹn, wọ de rẹn ne uwẹ a de yi. Ẹlo kẹkan, Nokia. U ma meet dẹ, Nokia, emwi Nokia, ọre 15, u ma meet dẹ. E phone na vbene imẹ ghẹ ne Osazẹ dẹrre ne uwẹ na, a gha tie igho ye phone na, kherhe ọ kevbe 300,000. Rhunmwuda vbene imẹ ya miẹn Osazẹ, Osazẹ ọ kpie phone ọghe 40,000. Miẹn ne ẹguẹ mu na wa lala o. Ọ gha imẹ Osazẹ. I 12, ya miẹn ọghe ovbi ẹgbo ọra, ovbi odẹ, ọ i mu ukpo khin. Wẹ a gue fian ghe obọ ni mẹ, obọ ni wẹ ne mẹ vbe la wẹ rri. Ẹ khin wa khin ni. Aro wa. Gbọn egbe rrie owa. Erha mwa u kha ma rria vbe ne ekhue mu. Ah! Osazẹ nian. Elọki nọkhua mu fua. Vbe obọ ẹre. Ọ ghi mẹ ne uwẹ mu fua di mẹ sẹ. Iran gha gbele ọgọ na vbene ọvbokhan ni fe sẹ na nian. Ya gbele ọgọ, ugbo so vbene agbọn na nọ vbe do de moto ọkpa rre ọmọ, ma wẹ ne irẹn gua fiẹ. Wa i zẹ khian emwi vbe owa na, nene okpia ne ọ hua ne u ya biẹ na nian. Igho ọtiọn gha lo nian, ọ mwẹ ẹghọ ẹmwẹ te ọ gha mọmọ, a ma rẹn, a khu ma i khuẹ ne evba nian. Ẹkẹ ne Osazẹ ya ghi guẹ yo nian. Osazẹ yẹn sẹ mwa, a na de fọn rhie mẹ, a na de fọn mẹ. Ẹkhuẹ ma muẹn na, ẹkhuẹ na vbe guẹ rrie. A wa lalọ wa o. Uwẹ khian emwi dee. Wẹ zẹ khian emwi, akpan, akpan do fian yu ọhun. Ekene train ka bọ ẹre ne ọ rre ọgbin miẹn fan yu a de sunu. Ekhue mu, wẹ na vbe guẹ rrie fọn. U ma wẹ I rhie ba mwẹ emwi ya fẹ ni ru ẹre, ne u ba vbe a hio.